السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله تعالى محمد عليه الصلاة والسلام. Azul fell-awen ay aytma, azul fell-awent ay yessetma di tedwilt-agi. Ad d-nini ansuf yes-wen deg wayen i d-nexdem akka, yeɛni d leqdic, i wakken, yeɛni, ad d-yelḥeq, yeɛni, s lmanfaɛa i yal amdan di ddunit-agi. Ssarameɣ, ncallah, lfayda-ayina, yeɛni, ad tt-akzen, yeɛni, wallaɣen, i wakken, yeɛni, ad ḥadren iman-nsen. Asentel wass-agi, lmewḍuɛ, le titre, l'objet de la conférence, yeɛni, ara d-xedmeɣ ass-agi, ɣef ḥuquq lmer'a, waḥid xaṭer lɛilmaniya. Ttmuquleɣ, u ça fait longtemps daɣen, aṭas, yeɛni, yimdanen ttṭakin yiwet n temsalt yeɛnan tawtemt. Les jeunes filles, les femmes, ɛid lmer'a, ḥuquq lmer'a, yeɛni tsiblin la femme, c'est comme si atan tettwaḥqer. Donc, mon objectif, c'est d'éclaircir la thématique. Donc, iɛewwiqen-ayina i tettɛac tmurt-nneɣ, ad xedmeɣ ttṣḥiḥ lmafahim, i wakken, yeɛni, lɛibad ad beɛden, yeɛni, min ḍulumat lǧehl, i wacu llan kra n wawalen ṭeggiren-ten-d lɛibad, ttawin lfitan. Ur ilaq ara yiwen ad d-ihder awal diri-t. Lɛilmaniya, bɣiɣ ad ken-d-beyyneɣ belli xaṭer kabir wa fattak ɛla mustaqbal ccuɛub wa ɛla mustaqbal lbuldan. Lɛilmaniya, c'est une notion, issufeɣ-itt-id Iblis, iweḥḥa-tt-id i lɛibad i t-ittcabin, cayaṭin lǧinn wa cayaṭin l-ins, alamma lyahud weḥḥi-d baqi kuffar lɛalam, am lmasiḥiyin, Marikan, Lurup akkit. Donc, bdan daɣen tterwijen lfikr teḥrir lmer'a, fikrat ttaḥerrur, la liberté, ad nexdem ayen i nebɣa, ad neffeɣ, ur ilaq ad nexneq iman-nneɣ, par exemple, s lḥiǧab, ilaq ad nemɛadal, ad temɛadal tmeṭṭut d urgaz, c'est comme si zeɛma atan à l'état actuel ur temɛadal ara. Donc, bezzaf les notions i d-itteffɣen ay aytma. Ayen i bɣiɣ ad xedmeɣ tura nekki akka-yi, ad d-beyyneɣ aẓar, yeɛni, tiktiwin-ayi, ansi d-kmunsint, amek i d-kmunsint, akka-yi bac ad ken-feyyqeɣ ay aytma belli llan kra lɛibad, ils sont dangereux, ur teɛlimem ara les idées i llan deg acu i ttɛicin, donc ad neqlet ar umezruy, ar l'histoire, ar ttarix, ad nteddu cwiṭ cwiṭ, cwiya cwiya, akka waḥid umezruy, alammi d ayen nleḥq-d à l'état actuel, ad nɛelmem belli wid yettɛeyyiṭen s isem la laïcité, lɛilmaniya, xaṭer kabir fi lmustaqbal-nneɣ. Yal yiwen ad ken-d-yini lɛilmaniya, ɛelmem belli swa d lɛebd n diri, swa d lǧahel ur ɛlim ara d acu i d-ihedder. Ad d-nbeyyen ay aytma belli lɛebd iɣelleḍ di leḥkem-ines, d leḥkem n Rebbi kan i yetteddun di ddunit. Ad ken-d-beyyneɣ belli kkaten ad hudden ddin lislam, kkaten ad hudden lqiyam wal-aṣala, ad hudden, yeɛni, tajaddit n Leqbayel, tajaddit n Waɛraben, tturat n lislam, ad hudden lḥerma d nnif, tanaṣlit, ayen i d-ǧǧan akk lejdud n Leqbayel, d Imaziɣen s umata, d win i d-ǧǧan Aɛraben, inselmen akkit daɣen, seg la Malaisie alamma d inselmen n Marikan, bɣan ad hudden akk leḥwayeǧ-ayi. Bɣan, yeɛni, ad d-ssuffɣen yiwen n lǧil, d lǧil n ccurṭ, tserwalt teqqers, ara tteddun zdat imawlan-nsen, ad d-skecmen ar ixxamen-nsen, akken i ttɛacen tura di Lurup. Ɛla kulli ḥal, tfehmem ayen i d-qṣadeɣ tura akka, bla, yeɛni, ma yella njerḥ-d akka awalen ur imɛinen ara. Donc, ay aytma, bref, yeɛni, sans tarder, nniɣ-awen-d le titre, lmewḍuɛ-nneɣ, ḥuquq lmer'a wa xaṭer lfikr lɛilmani, donc lɛilmaniya, la laïcité, être laïque, c'est un danger imminent, xaṭer kabir i lmustaqbal-nneɣ. Ce qui veut dire, ilaq ad nḥader iman-nneɣ. D acu kan ay aytma, nekki, asmi ad d-ttmeslayeɣ, ilaq ad d-beyyneɣ, ilaq ad d-sfehmeɣ iman-iw, ilaq ad d-sfehmeɣ lɛibad waḥid menhu i ttmeslayeɣ, ce qui veut dire, je dois vous avancer certains ouvrages, certaines preuves, wa ken-d-sfehmeɣ bi adilla ɛeqlaniya, i wakken, yeɛni, ad takzem tiktiwin ara ken-d-mmeslayeɣ. L'approche swayes, yeɛni, i d-kmunsiɣ, c'est l'approche historique. Ad kecmeɣ deg umezruy, am sselsla ay aytma, un événement ittawi à l'autre événement. Akka-yi, yal sselsla tettawi ɣer tayeḍ, tettawi ɣer tayeḍ i wakken, yeɛni, asmi ad ttwaqqnent, yeɛni ad awint à l'ensemble des événements. Ce qui veut dire, ay aytma, tebɛem-iyi-d seg asmi ara d-bduɣ, yeɛni alamma d taggara, kenwi tabaɛem-d, yeɛni, tiktiwin, yeɛni, ara ken-d-vunṣiɣ. Donc, ṣebret i tmussni, ttmeḥsisem i tmussni, i wakken, yeɛni, ad tfehmem, yeɛni, ayen nebɣa ad ken-d-nessaweḍ. Ad kmunsiɣ directement, ay aytma. D menhu i d-iheddren تحرير المرأة? D iɛdawen n Ṛebbi sebḥanu, tesɛim Lyahud, tesɛim Lmasiḥ, l'Europe d Marikan. Imala ad neqlem ar umezruy, l'histoire n leɛbad-ayina, ad nẓer amek ttemɛamalen waḥid lxalat, i wakken ad nefhem anda i telḥeq ddunit ass-agi. Donc, bac ad tfehmem ayen iḍerrun tura, ad neqlet ɣer l'histoire. D nutni i d-isuffɣen lɛilmaniya, d nutni i ttɛeyyiṭen s isem تحرير المرأة. Imala ad nuɣal ar deffir, ad nɣer-iten, ad nɣer, yeɛni, amek ttḥerrifen ddiyanat-nsen, ayen i d-mmeslayen, d wayen yellan di ddin-nsen, i wakken ad nefhem d acu i ttxeṭṭiṭen tura. Akka ay aytma, tebɛem-iyi-d cwiṭ cwiṭ. Ad kmunsiɣ seg wawal n lkanisa, ad kmunsiɣ s imasiḥiyen, wid yettamnen belli Ṛebbi d tlata, Ṛebbi yettwaɛelleq s ufus usɣar, yettwat, yemmut dinna, mbeɛd yettwarfeɛ, mbeɛd sxurṭen ayen i d-sxurṭen dinna. Lɛibad-agi, xeẓret les livres n Newton, xeẓret les livres n waṭas, yeɛni, anda i ken-d-beyyneɣ seg la vidéo-nni n Arius, belli ttaɣen. Nekk di tektabin, deg les recherches i qqraɣ, donc ufiɣ sɛan tlata, yeɛni, n leḥwayeǧ xeddmen-itent s waṭas, sruɣayen leɛbad, lfalasifa, d imusnawen, les chercheurs scientifiques, les médecins, les biologistes, les astronautes, i kra akka, widak-nni, yeɛni, i idersen lfalak, donc wid, yeɛni, spécialisés deg l'astronomie plutôt. Donc ttaɣan-iten, lukan ad d-yini, par exemple, الأرض كروية الشكل, ad d-ers xaṭi d lmurbeɛ. Donc ad t-nɣen directement. Donc ttaɣan, zellun, ḥerqen, tteqraṭen iles, bac ur tettɛawad ara ad d-inṭeq, yeɛni, leḥwayeǧ-nni. Xeddmen daɣen الإعدام أمام الناس, atan belli zeɛma ṭebqet imi thedder-d kan lkanisa. Ay aytma, amnet s Ṛebbi, tura ken-d-fkeɣ, yeɛni, les preuves belli lkanisa وما أدراك, s wawal n Ṛebbi-nni zeɛma atan iḥerfen, ketben akka deg la Bible-nsen belli iǧuz argaz ad issenz yelli-s, ayweq i yebɣa, mi yeḥwaǧ cwiṭ yedrimen, izmer ad iddem taqcict-is, ad iruḥ ad tt-issers, taqcict-is wala tameṭṭut-is, ad iruḥ ad tt-ifk i urgaz, ad tgen ɣur-s, par exemple, ssmana wala ccher, netta ad s-d-ifk idrimen. Yeɛni, bac ad teẓrem ay aytma belli wid mačči d ddin. Lɛibad am wiyak-ayi mačči d wiyak ara ken-d-ihedṛen f تحرير المرأة, mačči d wiyak ara ken-d-ihedṛen, yeɛni, les droits de l'homme, donc حقوق الإنسان. Lɛibad-ayi هم شياطين وإنس ay aytma, ittweḥḥi-yasen-d l'Iblis, il s'est greffé en eux, yeɛni l'Iblis iseddaw-iten, issexdam-iten. Iwacu i ken-d-nniɣ issexdam-iten ay aytma? Mačči aql-i ttmeslayeɣ ɛla xaṭer bɣiɣ ad mmeslayeɣ ay aytma. Ala ay aytma, fehmet-iyi ayen bɣiɣ ad d-iniɣ. Xeẓrem kan deg l'histoire amek i xezzren tameṭṭut. Di tektabin-nsen, wa ken-d-fkeɣ les ouvrages par la suite, heddren-awen-d tameṭṭut, ḥacakum, ḥaca qderkum, d nnǧasa. Heddren-awen-d d nnǧasa, ilɛen-itt Ṛebbi. Donc ttḥadaret iman-nwen, balak ad tettwaleɛnem did-s. Umbeɛd amek i xeddmen, ssexdamen tameṭṭut bac ad rebḥen. Ssexdamen-tt di lgirrat, d ayen ara ken-d-mmeslayeɣ yakan. Ssexdamen-tt bac ad jebden idrimen, ssexdamen-tt bac ad kellḥen lɛibad, bac ad akren. Ass-a, d acu i xeddmen ay aytma? Deg la secrétariat, agent pharmaceutique, agent commercial, mačči commerciaux, commercial. Ttḥibbin ad xedmen la secrétaire, les agents pharmaceutiques, tawtemt. Deg la publicité ttḥibbin ad xedmen tawtemt. Iwacu ay aytma? Heddren-ak-d المرأة شيطان جميل. D cciṭan, il s'est greffé dans un corps humain, dans une enveloppe charnelle, في جسد إنسان. هو كائن شيطاني i t-ẓẓaren. Illa même awal n Lyahud, heddren-ak tameṭṭut d lḥaqiba, d tabalizt, teččur d lɣa'iṭ, ḥacakum, ḥaca qderkum. Awal ur zmireɣ ad t-id-iniɣ d acu-t, fehmet lmeɛna-ines, d ayen ixeddem lɛebd di toilette, deg lmirḥaḍ. Ḥacakum ɛla kulli ḥal. Donc, ay aytma, anect-agi kul d tamuɣli-nsen, yeɛni deg umezruy. Ass-agi d acu i xeddmen deg tmeṭṭut? Deg la pharmacie, asmi ara sen-d-fken des médicaments, wallah, akka des médicaments diri-ten, ɛla kulli ḥal. Sexdamen tameṭṭut i wakken kan ad iddu le produit. Amek lmeɛna-ines? Ad ruḥen à les médecins, ad ruḥen à les pharmacies, s les jeunes filles-nni, d acu ad sen-demandin? Ad sen-demandin ad lsent lqecc iẓeyyer, wezzilit d ameẓyan, s ad aksar, ccɣel yettbeyyin-d mafatin ɛawrat lmer'a, i wakken kan ad teften irgazen, les médecins, les pharmaciens, les biologistes-nni ixeddmen dinna, ikel. Kkaten allaɣ, u anect-agi c'est prouvé scientifiquement belli lmaḍahir fitnat lɛawra tessenqas, donc elle détruit les neurones du cerveau, tessenqas xalaya lmux n bnadem. Anect-agi yenna-t-id Rebbi lɛalamin. D acu i ken-d-yenna Rebbi lɛalamin? Yenna-yawen-d ur ilaq ara ad txeddrem ɣer lmuḥerramat. Donc Rebbi lɛalamin yettḥafaḍ ɛla ṣṣiḥḥa lɛeqliya lil insan. Yekkat yeɛni ad yesbeɛɛed yeɛni la destruction des neurones di wallaɣ n bnadem, i wakken yeɛni ur ttmettatent ara lxalaya n ddimaɣ, n lmex n umdan, imi ad ixedder yeɛni leḥwayej n diri, u d ayen ad t-yawin daɣen leḥwayej n diri, ad t-awin, par exemple, ad iqleb ad itess ccrab, lxemr, ɛiyadan billah, lmuxaddirat, ɛiyadan billah, ad iqleb ad ixeddem lmunkarat walfawaḥic, ɛiyadan billah. Rebbi yettḥibbi-yaɣ. Din lislam lḥanif, mačči ddiyanat lmuḥerrafa, s asen-ttsemmiɣ lɛaqaid lmuḥerrafa. Iwacu Tawrat atan deg ddin n lislam, Lmasiḥ atan deg ddin n lislam, Zzabur atan deg ddin n lislam. Inna ddina ɛinda Allahi huwa lislam. Deg asmi i d-yusa Sidna Adem, ad t-id-tawi deg ddin n lislam. D acu kan, irennu-d Rebbi waḥid lweqt, akka cwiya n ttɛalim, xatim lanbiya wa rusul huwa rrasul Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Ihi ay aytma, nutni imi kan dayen bdan ttḥerrifen deg ddin, ssexdamen-t akken bɣan, Rebbi dayen issufeɣ-d nnabiyen nniḍen, akken kan iwqi yettwaḥref ddin, ad issufeɣ Rebbi nnabiyen nniḍen. D acu? Imi d-yeffeɣ Nnabi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, afḍal xelq Allah ɛazza wa jal, d netta i d xatim lanbiya wa rusul, yenna-d Rebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim: "Inna naḥnu nazzalna ddikra wa inna lahu laḥafiḍun." Lmeɛna-ines, bɣut wala ur bɣut ara, atan ddin-agi, ddin lqayyim, ddin lbayyina, wallah ur tezmirem ad t-id-tḥefḍem. Wallah, plutôt, je m'excuse, wallah ur tezmirem ad t-id-tḥerfem, ad yeqqim, ad yeqqim, ass-a d wazekka, ila yawmin yubɛathun, la yuḥerref, walḥamdulillahi rabbil ɛalamin, ɛala kulli cay. Ihi ay aytma, donc teẓrim amek mmugen Lyahud d Lmasiḥ d l'Europe d Marikan, bon, Marikan mazal ur kcimen ɛla kulli ḥal deg l'histoire-ines. Si zik, tura kun d-heddren ḥuquq lmer'a, ḥuquq linsan. Lɛibad-agi hum cayaṭin u ins ay aytma, ur nettamnem ara. Bon, heddren-awen tameṭṭut amek tt-teẓẓarem. Ẓret belli xelq menbud min Allah ɛazza wa jal, ɛla xaṭer d netta i d ssebba, tsuṭer-d Sayidna Adem deg lǧennet. U heddren-ak-d lukan mačči d Ḥawwa, Eva. Donc, lukan mačči d Ḥawwa, nekki d imeslem ad d-iniɣ ɛalayha ssalam. Donc, Ḥawwa ɛalayha ssalam, lukan mačči d nettat, lukan Sayidna Adem yejwej din di lǧennet, nekni nlul dinna di lǧennet, u lukan nɛac di lǧennet, ur nɛac ara lmacqqa n ddunit. Ala ay aytma, anect-agi deg ddin n lislam ḥram. Ḥram ad t-id-tinid, d lǧehl. Iwacu? Yella lǧawab, tiririt, lǧawab, la réponse, atan deg surat Lbaqara. Imi d-yenna Rebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim, beɛda bismillahi rreḥmani rraḥim: "إذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة." Xalifa min lxilafa, yuxlaf. Lmeɛna-ines, Rebbi ihedder d lmalaykat, inna-yas atan ad d-xelqeɣ yiwen n lxelq d ajdid, ad yewret, ad yexlef lxelq-nni yellan uqbel di ddunit. Lmeɛna-ines, lxelq amezwar d menhu-t uqbel n lɛebd? Dayen asmi ihedder Rebbi d lmalaykat, mazal ur d-ittwaxleq ara Adem ɛalayhi ssalam. Bac ad tɛelmem belli Rebbi yebɣa Sayidna Adem ad iɛac di ddunit. Nekni aɛdaw-nneɣ, akken i d-ihedder Rebbi lɛalamin di Lqur'an, mačči d Ḥawwa ɛalayha ssalam. Aɛdaw-nneɣ d menhu-t? إن الشيطان عدو مبين ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Dima Rebbi yettweṣṣi ɣef Iblis. Mbeɛd Rebbi iqel ihedder-aɣ daɣen belli Llan أعداء الدين، في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا، والمنافقون في الدرك الأسفل من النار، llan الظالمين، المضلين، المفسدين، الفاسدين، المعتدين، المجرمين، llan bzaf n lanwaɛ daɣen n lɛibad-agi ɛla kulli ḥal d ḍḍalin, ttheddimen deg ddin n lislam lḥanif, ttḍurrun imselmen, ur xeddmen ara lxir, yeɛni kkaten ad fettnen lɛibad, akka, yeɛni wiyaki daɣen iwṣi ɛla kulli ḥal Ṛebbi daɣen fell-asen, mais jamais Ṛebbi yewwet-d deg tmeṭṭut. Au contraire, même Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ibeyyen-aɣ-d أربع سيدات من سيدات أهل الجنة، menhu-tent? Xadiǧa bint Xuwaylid رضي الله عنها، مريم العذراء التي حصنت فرجها، عليها، أم سيدنا عيسى عليه السلام، هي رضي الله عنها. Menhu daɣen? فاطمة بنت رسول الله عليه الصلاة والسلام، وبنت خديجة بنت خويلد رضي الله عنهما. Menhu daɣen? Asya, Asya رضي الله عنها. D menhu? D tameṭṭut n menhu? N Ferɛun yellan deg الدرك الأسفل من النار، العذاب المهين يوم القيامة. Tameṭṭut-is, bac ad tɛelmem anda llant, yeɛni من سيدات أهل الجنة. Bac ad teẓrem Ṛebbi di ddunit, yeɛni yettebtali lɛibad, i Ṛebbi yeẓra ulawen d acu i bɣan. Imi Ṛebbi ad iẓer ul, yeɛni yettḥibbi lxir, yettḥibbi tafat, yettagad Ṛebbi, iɛceq tafat. Mačči yettḥibbi aɛebbuḍ-is di ddunit. Yettḥibbi lxir, yettḥibbi, yeɛni, ad nnernin lɛibad di wallaɣ, di wulawen. Llan lɛibad ala, ttḥibbin ccer, ttḥibbin, kerhen Ṛebbi. Heddren-ak-d nekni ur nebɣi ara netbeɛ abrid n Ṛebbi. Ɛelmen belli ddunit wezzilit, cwiya kan wussan ad teqqel ad temmteḍ, balak deg 5 snin, balak deg 10 snin, balak 20 sna, ur zmiren ara ad ṣebren cwiya. Heddren-ak ad nexdem ccer, ti d ddunit, mi heddren-ak ad nestemteɛ kan. Umbeɛd, lɛibad-ayi tura d-qṣadeɣ tura nekki, akken la nxeẓẓer tameṭṭut-ayi i nebdi-tt Ṛebbi lɛalamin, ṭeggiren-aɣ-tt-id i nekni imselmen, i wakken kan ad tt-ssexdamen contre l'humanisme, donc ضد الإنسانية، ضد القيم والأصالة، yeɛni mgal, ضد, contre les principes, les valeurs, القيم والأخلاق, bɣan ad hudden akk laxlaq, la morale. Ata-ya l'objectif-nsen ay aytma. Wagi d-ihedder nekki d aɛilmani. Lukan telliḍ n ṣṣeḥ ɛilmani, tettabaɛeḍ zeɛma lɛilm. Kečč tɛelmeḍ belli ابن آدم خطاء, tetteɣlaṭeḍ, t'es un être éphémère, t'es un être limité. Yal ttadabir i tesɛiḍ deg uqerruy-inek tteɣlaṭent. Iwacu ur theddreḍ ara ad netbeɛ yiwen? Lwaḥid laḥad, win ur itteɣlaṭen ara, win ara d-ifken yeɛni tacerɛit taḥeqqanit, tin ad inewwren iberdan-nneɣ di ddunit. دين الإسلام الحنيف، والحمد لله رب العالمين على نعمة الإسلام. Aytma, ay yessetma, ur ttabaɛet ara lɛilmaniyin, la laïcité. Donc, le fait qu'il est laïque veut dire il se contredit avec les propos de Dieu vénéré Allah. Lmeɛna-is atan contre ayen i d-ihedder Rebbi subḥanu. Iẓẓar iman-is am akken yesɛa la sagesse kter n Rebbi lɛalamin. Ḥaca lillah. Iẓẓar iman-is am akken yezmer ad d-isuffeɣ lqararat, amek ad yeḥkem xir n ddin n lislam lḥanif. Le confinement, ad ken-fkeɣ un exemple. Deg lvirus Covid-19, steɛmrent timura, steɛṛfent s ddin n lislam. Nnan-ak-d الرسول عليه الصلاة والسلام ودين الإسلام الحنيف هو أول دين، والرسول عليه الصلاة والسلام أول شخص i d-ixedmen ttadabir ضد انتشار الأوبئة. D netta i d-imeslayen f le confinement. Ḥafiḍ-as deg le bouddhisme, ḥafiḍ-as deg 200 wala 300 n ddyanat i sɛan, wiyaken iɛebbden ikafaren, waḥid lilif, waḥid tfunasin, ẓẓan-iten d lmalaykat. Ḥafiḍ-as deg tmasiḥit le confinement, même nnaḍafa, même waya di beɛḍ fwaytin ur ttemsalamen ara, actik li fka-t-id Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Mbeɛd les médecins tura, ils ont découvert, ils ont préconisé ce genre de comportement, de règlement. Lmeɛna yestabaɛen ayen i d-inna d tafat n Ṛebbi lɛalamin, d wayen i d-icerreɛ Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Bɣiɣ ad ken-d-iniɣ ay aytma, lɛilmaniyin ɣelṭen. Heddren akken kan ad iṭebbren. Nekk d amdan, zemreɣ ad ɣelṭeɣ. Yiwen neqqim ad nemmeslay-it, ad nprojti, par exemple, certaines idées à l'avenir, comment, par exemple, amek ad nseddu tamurt. Ad ɣelṭeɣ. Je suis un être éphémère, xuṣṣeɣ deg l'expérience. وأمركم بينكم شورى. Yefka-ɣ-d Ṛebbi tasurt d tameqqrant di Lqur'an Lkarim, isem-is Surat Ccura. D acu d lmeɛna-s ay ayetma? Lmeɛna-ines ilaq ad nettemcawar deg ugar-aneɣ. Ad mcawareɣ d wayetma. في الاتحاد قوة، إنما المؤمنون إخوة. U akken i d-nenna bismillah, akken nedda di tafat n Ṛebbi lɛalamin, Ṛebbi ad ibarek akteṛ. Walḥemdulillah. Ay ayetma imala, anda i bɣiɣ ad awḍeɣ di wawal-ayi, ay aɛilmani, ur ssexraḍ ara di wawalen. Ur ssekcam ara ṭṭlam di wallaɣ d wulawen n lɛibad s tektiwin berrik i tettmeslayeḍ. Ur tettḥebbit ara tafat. Ttḥadar ad tiliḍ d winna i d-yenna Ṛebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim: في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. Ḥubb tafat n Ṛebbi lɛalamin, ddu di tafat n Ṛebbi lɛalamin, ttḥibbi Ṛebbi lɛalamin, eǧǧ d ddin ad iddun, d ddin. Ddin lislam yesɛa kullec, zi yesɛa ɛilm ttaɣdiya, la nutrition, zi yesɛa ɛilm ṭṭib, la médecine, zi yesɛa ɛilm lfalak, والكل في فلك يسبحون وإنا لموسعون. Ṛebbi yebder-d acḥal ḥwayeǧ, إعجاز علمي في علم الفلك، علم المادة، علم الكيمياء، علم la zoologie، علم الحشرات. Uma lqamar, ur ɛlimen même pas yettwaceqqeq, deg ddin lislam yettwaḍker-d belli d lmuɛǧiza n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, découvert Marikan récemment. Acḥal i kecmen ddin lislam ɛla ǧal n tayyi. Anda la ken deg lɛilm-nwen kenwi? Dima yezwar Ṛebbi lɛalamin. ولا عجب، ولا عجب. رب العالمين هو الواحد القادر القهار. ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام. Ṛebbi yesɛa kullec muṭleq. Sagesse divine, force divine. Kullec, يعني، في منتهى الحكمة المطلقة والقوة المطلقة والتسيير المدبر المحكم المطلق. Kečči misbi, kečči tɛeyyud, tcehhud. Lɛilmani, lhadaf-ines ad iḥeqqeq, yeɛni, waḥy cciṭan. Ayen i s-d-imelli cciṭan d lwaswas lxannas, yebɣa, yeɛni, ad yenǧeḥ lmecruɛ n liblis. Wellah ur tenǧiḥeḍ. يمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Umi d-yenna Ṛebbi i lmalaykat belli atan d lɛibad, d Adem ara d-iwerten xalifa. D menhu d lxalifa i yessulalen Sayidna Adem ɛalayhi ssalam? هي الأمة المسلمة. Inselmen werten ddunit, werten ddunit. Ula d ikafriwen ar ass-a ttmeslayen-iten-d lyahud, heddren-it-id, heddren-d qrib ssulala n Ismaɛil ad tewret ddunit, wa ad inǧeḥ ddin n lislam. Lmasiḥ kif kif heddren-it-id. Deg lkanisa, le grand pape-nni déjà, il l'a déjà avancé, ihder-it-id. Alammi d ayen, yeɛni, ruḥen ad t-sḥebsen, ad s-inin, ur d-hedder ara une telle vérité. Sinon, atan, yeɛni, ad teskecmeḍ ccek deg liman, sɛan liman nuhni, yeɛni, deg tnefsit, yeɛni, les chrétiens. Le christianisme yeččur d les fautes, wallahi lɛali lɛaḍim ar yeččur d les fautes. Xẓer kan la vidéo-nni n Arius i txedmeḍ, yeɛni, tikkelt iɛeddan, wa kun-d-rnuɣ daɣen day, ɛla kulli ḥal, deg la présente conférence, deg usarag n wass-a daɣen, quelques erreurs daɣen deg le christianisme, waḥid les juifs akit. Wellah ar ibqa-d ɣir ddin n lislam, d ddin n lislam i iqumen. D acu-tt la yiwet lḥaǧa ay aytma? Ddin-nneɣ iṣub, lmuɛamalat-nneɣ helkent, إلا من رحم ربنا, lmeɛna-ines lɛibad lɛali, iṭuɛen Ṛebbi, sɛan lmuɛamalat lɛali. Uma lukan ad teqqleḍ la majorité lɛibad, tessen ccrab deg ubrid, cwiṭ ad subben Ṛebbi lɛalamin, astaɣfirullah ya Ṛebbi, ddin deg uqemmuc-nsen ixdem ḥala. Lehdur n diri, aɛayer, lǧawsasa, nnamima, lhemz wallamz, ɛiyadan billah, ṣṣifat, yeɛni, rradila. U tessufɣeḍ-d Madame la France, waḥid l'Europe, waḥid ikafriwen, les juifs d Marikan, kra n les publicités, aql-ikum teẓram lɛibad ad qqimen ad ldin lximar-nsen dayi, ad tebdu ad tekkes lḥiǧab-is, ad s-tini kif ad tḥerreɣ, lḥiǧab bezzaf ixneq-iyi. Wellah ar ay aytma xaṭi. Yettwaxenqen d ul-nwen s ccer, c'est pour ça s berra, dayen la carcasse-nni n lḥiǧab dayen teɛya. Umbeɛd ifu ad t-id-tekksem, dayen ifu ad teqqlem ar leɛwayed-nni n diri. Iwacu ay aytma? D tanefsit-nwen ur ikcim ara nnur n Ṛebbi lɛalamin. Labuda asmi ara k-d-ini, أفلا يتدبرون القرآن. Tadabbur. Acḥal n lɛibad, acḥal d abrid, yeɛni di Lqur'an Lkarim ihedder-d Ṛebbi akka-yi. لقوم يتفكرون، لقوم يعقلون. Lmeɛna-ines, sxedmet allaɣ-nwen ay imdanen. Meyyzet, meyyzet, meyyzet gar lḥeqq d lbaṭel. Ataya ddunit, tzemreḍ ad yi-txelqeḍ adrar? Ikkel, les grands chercheurs scientifiques heddren-ak-d belli illa le créateur. Iwacu impossible un tel univers d'une telle complexité ur yesɛi ara un Dieu, yeɛni tout-puissant, ad t-iseddun? Dima yella ilah, ilah iseddaw lwujud. D acu? Ṛebbi yuḍil, وحيدا يهدي. Ur yezmir ara Ṛebbi ad d-iddem lɛebd yettḥibbi cceṛ, ad t-id-irr ar ddin n Lislam. Alammi din yeẓra Ṛebbi deg wul-is tafat, yebɣa lḥeqq, mi Allah ɣaleb balak yettwaseḥḥer, wala balak Allah ɣaleb, ur ẓriɣ amek ad ken-d-sfehmeɣ. Ṛebbi يهدي من يشاء ويضل من يشاء. يضل, mačči d netta yebɣan, deg ayen tebɣiḍ kečči. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Lmeɛna-ines, ayen ad txedmeḍ day di ddunit s ttewfiq n Ṛebbi lɛalamin, ولكن ليس الله بظلام للعبيد. Ṛebbi zun akka iɣleḍ, d kečč i yebɣan cceṛ, yeẓra Ṛebbi cceṛ di wul-ik, ittceyyiɛ-ak-d Ṛebbi lmalayka ttweḥḥin-ak-d s lehdur lɛali, xdem lxir ur xeddem ara cceṛ, kečč tettpusit iman-ik di cceṛ, tettpusit, tettpusit, iban dayen xlaṣ, ṭleg. Ṭleg xlaṣ, dayen. Yunes Madili imerg-itt dayen ay aytma, imerg-itt. Donc, ruḥen, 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 almi d nɣan الأنبياء والرسل, nɣan الأنبياء والرسل, zlan-iten. Sayyidna Yeḥya ɛalayhi ssalam. Illa lmalik-nni yettḥibbi-t, inna-yas lxir-ik jamais ad t-shuɣ. I d acu i s-ixdem? Yezla-t, yezla-yas aqerruy-is, iwwi-yas-t-id i tmeṭṭut. Tameṭṭut-nni, ḥacakum, d zzanya, yeɛni في منتهى الفسوق عياذا بالله. Yeɛni, taqcict-nni d acu i s-tenna? Tenna-yas, ma tebɣiḍ, yeɛni ad iliɣ did-k deg lmunkarat d wayen n diri akkit, tenna-yas neɣ Yeḥya. Lmeɛna-is Nnabi Yeḥya ɛalayhi ssalam, ibnu Zakariya ɛalayhi ssalam. Iban yenɣa-t ɛla ǧal n tfuḥant, i nɣan Lyahud Yeḥya ɛalayhi ssalam. U acḥal n lanbiya, Sayyidna Zakariya ɛalayhi ssalam zlan-t s tmencart. Sayyidna Musa ɛalayhi ssalam, iḥama-ten-d, iḥama-ten-d Ṛebbi, iceyyeɛ-asen-d Ṛebbi acḥal n lmuɛǧizat, lman u ssalwa, isuffeɣ-asen-d acḥal n lɛuyun, ččan, yeɛni, lmakla n lqaɛa, d acu i s-nnan? Nnan-as xaṭi, ur neḥwaǧ ad nečč lmakla n lǧennet. Tuṭa d lmanna u ssalwa, akken i mazal kkaten-t. U deg lǧiha d acu i s-heddren? اذهب أنت وربك, ruḥ kan kečči d Ṛebbi tjahdem. Lmeɛna-ines nutni ur bɣan ara ad jahden في سبيل الله. Deg imir, yeɛni, Ṛebbi, yeɛni, ssulala-ina truḥ deg-sent akkit. Labud Ṛebbi lɛalamin yeẓra d acu yellan di wulawen. Ad ken-d-fkeɣ amedya bac ad tfehmem mnud ikafriwen. Ttmajinit tura jeddi-twen yeǧǧa-yawen-d lweṛt. Mi d acu yenɛettab meskin, almi d qrib ad idderɣel, meskin yenɛettab lǧism-is, yeṭṭef acḥal n lehlakat, yenɛettab, yečča-tt di ṣṣeḥḥa-s, ubeɛd ad d-kkren warraw-is, ad ruḥen ad d-ssaɣen les jeunes, ad d-ssaɣen ṭumubilat, ad ruḥen, par exemple, ḥacakum, ad tabaɛen ɣir tiqcicin kan deg yiberdan, ad ttṣerrifen fell-asent idrimen, lmeɛna-is jeddi-s yexdem d acu yexdem, yenɛettab, yeɛni yeǧǧa-d lweṛt, mbeɛd nutni senzen lweṛt-nni, tetten aɛebbuḍ-nsen icuff-d, u ttṣerrifen idrimen-nsen di leḥram, di lxamr, di ddexxan, ccemma, d lfayḥat ukamel. D wayi ay aytma ara tfehmem di ddunit. Lkuffar qwan ay aytma, mačči qwan, je veux dire zeɛma ketren i d-qṣadeɣ, mi ad qqimen belli أحاط خلق الله عز وجل, ur sɛan ara lqewwa. Lqewwa attan deg lmalaykat-nni i d-ittceyyiɛ Ṛebbi i yimselmen, asmi ad ilin sɛan ttawakkul, u النصر يأتي من الله عز وجل, akken nṣer Ṛebbi, asmi ad tili tettwekkelt fell-as, u teṭṭfeḍ di ddin-inek. U tesɛiḍ daɣen ttiqa di ddin-inek, tesɛiḍ حسن الظن تجاه الله عز وجل. Ad d-qqleɣ almi din d lmewḍuɛ-nneɣ ay aytma, akka i tura tfehmem d acu d ikafriwen, teẓrim d acu d l'histoire-nsen, d acu mazal kan ad d-mmeslayeɣ ɛla kulli ḥal. Qqar akken, d acu d l'histoire-nsen, amek ɛacen, d acu i bɣan ad sxedmen tameṭṭut, yeɛni, deg l'état actuel. Imala ay aytma, Darwin d acu yexdem daɣen? Yaxi yezweǧ la cousine-ines. D acu yehder fell-as? Yenna-yas les femmes, am la cousine-inu, bien évidemment, yenna-yas d lxelq, yenna-yas am lḥayawan, yenna-yas ad nexdem deg-s ayen i nebɣa, yenna-yas ur tesɛi ara azal am urgaz, yenna-yas elle est toujours inférieure. Umbeɛd d acu yehder daɣen? Yenna-yas, voilà, elle n'est faite que pour satisfaire l'homme. Yemken annect-a diri-t deg ddin n Lislam. Yenna-k-d Ṛebbi argaz d tmeṭṭut xelqeɣ-iten bac ad mkemmalen. Yakan xẓer, xẓer Ṛebbi amek yettqadar, ur d-hedreɣ ara yettqadar tameṭṭut Ṛebbi, Ṛebbi ifka azal i urgaz i tmeṭṭut, les deux. Ur k-d-heddreɣ ara yefka azal i tmeṭṭut, lmeɛna-ines zeɛma atan am akken tesɛa le droit. Bien sûr tesɛiḍ le droit, madam d Rebbi i kem-d-ixelqen. A tameṭṭut, ay argaz, le fait ixleq-ikem-d Rebbi, ittḥibbi-kem. Winna i d-ixleq Rebbi yettḥibbi-t. D acu? Yenna-yawen-d Rebbi llant snat leḥwayeǧ, tella lǧennet, tella lǧahennama. Ma txedmeḍ lxir, aql-ik deg lǧennet. Ma txedmeḍ ccer, aql-ik deg lǧahennama. Ccer, ur t-fehhem ara akken tebɣiḍ ad t-id-tfehmeḍ. Fhem-it deg yiberdan-ines, akken i sɛeddan lanbiya u rrusul lmeḥnat, d lkuffar-nni d acu i sen-xedmen, imir-nni ad tdikuvrim durus wa ɛibar n lḥayat. Akken i tɛacem, teẓrim di lkarti-inu, deg yiberdan-nni anda i tɛacem, anda i teqram akkit lmuɛamalat n lɛibad, ara tdikuvrim d acu i d ccer, les pensées, donc les réactions, amek ttryajin lɛibad akkit. Xẓer d acu i d-yenna Rebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim fi surat Nnisa, بعد بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Rekzem kan f wawal-ayi. اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. Yeɛni tanefsit, xeẓrem kan nnefs, isuffeɣ-d Rebbi zzi-s argaz d tmeṭṭut, lmeɛna-is aṣel lxelq d yiwen, d yiwet n tnefsit, isuffeɣ-d kan Rebbi dayi argaz, mbeɛd isuffeɣ-d Rebbi deg-s daɣen tameṭṭut. Ce qui veut dire, yenna-yawen-d Rebbi temɛadalem, kif kif. D acu tella yiwet n lḥaǧa ay aytma, bac ad iliɣ nekk yid-k nettemkemmal. Par exemple, axxam, bac ad t-id-yebnu yiwen, ifu-yas aplombier, ifu-yas l'électricien, amaṣṣiw, voilà, rnu daɣen l'architecte, voilà. Donc, il faut ad tili une différence de tâche. Lmeɛna-is lɛibad mxalafen di lxedma. Argaz d tmeṭṭut daɣen ixleq-iten-d Rebbi mxalafen, c'est pour ça ttemkemmalen. Ttemkemmalen. Ur tezmireḍ ara ad tiniḍ-d afremli d lmédecin ttemɛawanen bac ad xedmen une tâche. Ce qui veut dire, un infirmier, il se diffère d'un médecin, mačči kif kif i llan. Ad ken-d-fkeɣ un autre travail. Le directeur d uɛessas n tewwurt, plus les enseignants, mačči kif kif, yal yiwen s uxeddim-is. D acu, ad ttemqadaren ikkel, ur ihedder ara yiwen akka xir n wayeḍ. D acu, إنما المؤمنون إخوة، الاختلاف-ayina يساوي العمل التكاملي. Akka daɣen argaz d tmeṭṭut i d-ixleq Rebbi, mkemmalen, mkemmalen. Tameṭṭut, elle est bien placée ad tmaîtriser le milieu domestique. Acti ad t-tafem deg livre n Bourdieu, idres La société kabyle, la maison kabyle, anda i d-yehder belli la femme toujours teṭṭef le côté domestique n wexxam, lmeɛna-ines tibḥirt, axxam, d wayi le territoire-ines. Par contre, le territoire sauvage, lmutawaḥḥic, dima n urgaz, d ṣṣeḥ, Rebbi yefka ṣṣeḥra i urgaz, d netta ad iddun di ṣṣeḥra ad awin, asmi ad yili, par exemple, aserdun, aɛudiw, alɣem, nna t-irekben, d tameṭṭut ara t-irekben, argaz ad iddu ad iddem alɣem-nni. Tama zemren ad rekben i snin, ad rekben i snin. Mi lukan ad irkeb yiwen, mačči d tameṭṭut ara ad iddun, argaz ad iqqim di safel. D argaz ara d-ibedden ad t-id-yawi. Lukan ad nruḥ daɣen ar ssuq, mna ad iruḥen d argaz wala d tameṭṭut? Iban d argaz ad iruḥen ar ssuq. Ce qui veut dire, Rebbi yefka ṣṣeḥḥa i urgaz i wakken ad ixdem les tâches dures. Acta-yi, yeɛni, ḥikma, yeɛni, ṛebbaniyya. U d wi d Rebbi, d wi d Rebbi i d-ixelqen, هو الخالق، نحن المخلوق. Il faut ad terḍuḍ deg wayen i d-ixleq Rebbi lɛalamin. حكم تسيير الوجود، حكم الخلق، تنطوي حكم، yeɛni, ṛebbaniyya, deg wayen i d-ixleq Rebbi subḥanahu. Acta-yi tebɣiḍ wala ur tebɣiḍ ara, d wi d Rebbi ɛzizen. U daɣen tella yiwet n lḥaǧa, ɣir ur ttḥuf ara ddin nniḍen, ulac ddin yeqwem. Efk-iyi-d ddin i k-iɛeǧben, ad k-d-fkeɣ les erreurs-ines. Mačči zeɛma les erreurs akken t-id-interprétiɣ, ad t-id-terǧmeɣ akken bɣiɣ nekki. De toute évidence, de toute évidence, c'est tellement limpide, yeɛni في منتهى الخطأ. Yeɛni sɛan tuccḍiwin almi d tama akkin. Ad k-d-fkeɣ même des conférences daɣen, yeɛni ḍrant, ad sen-tespoziḍ des questions, ad bloquin, ur zmiren ad k-d-répondin. Yeɛni llant أخطاء علمية، أخطاء عقلية، أخطاء، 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 أخطاء. Yeɛni llant الأخطاء almi d ayen, yeɛni ur zmiren ad répondin. Même ttarix ibeyynen belli ttḥerrifen, ɣelṭen, kullec, kullec, yeɛni ččuren d les fautes, nɛawed, umi s-qqar akkenni. U d acu i d-yettbeyyin acta-yi? Yettbeyyin-d belli دين الإسلام الحنيف هو الدين الصحيح. U d acu i d-yenna Rebbi lɛalamin فيما يخص حقوق المرأة؟ À condition, بعد الاستعمار الفرنسي, balak win ay d-ihḍer nekki argaz-iw wala tameṭṭut-iw temmug akka. Allah ɣaleb, nettwasteɛmer, lɛibad sɛan lɣezw ttaqafi, aqerruy-nsen, l'antenne uqerruy-nsen yebranchi lɛalam lfitan, nekki wayi d cciɛar-inu, txeddreḍ lfetna, ad tettwafetneḍ, kečči meftun. Ma yella tettabaɛeḍ les films ikafriwen, wala tessalt-asen, wala tettabaɛeḍ les publicités-nsen, wala tettferriǧeḍ les émissions-nsen, wala ur ẓriɣ ad tettferriǧeḍ les comiques-nsen, wala ur ẓriɣ ara, ad tettwafetneḍ. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Ini-d d acu i tettabaɛeḍ, i k-d-nniɣ amek d acu i k-yesseqrayen. Allaɣ-inek, il est en train d'enregistrer. Lmeɛna lɛebd ad iffeɣ mewleɛ, subjugué. Ad iqqim kan ad ixezzer akka, yeɛni, deg le monde occidental, tura taqcict-nsen tetteffeɣ avec un mini short, le short n lǧin d tameẓyant, ad teqqim ad txezzer akka s lḥiǧab, ad s-tini wellah ar nekki atan d aqiṭun. Deg ssayed aksar, ad s-tini voilà, lɛibad amek lsant, xedment ayen bɣant, ya weddi d ddunit, minit fi jahannama xalidina fiha. Kemmi ma teṭṭfeḍ deg lḥiǧab tesɛiḍ ḥusn ḍḍan billah, fi lǧannati xalidina fiha. En plus, wallah ma skaddbeɣ, madame nehder f lḥiǧab. Wallahi lɛali lɛaḍim, ça m'est arrivé, ça m'est arrivé, fkiɣ-as livre, asmi lliɣ deg CEM, ma première année deg CEM, ddmeɣ-d, nniɣ-as yiwet, efk-iyi-d lkayi, efk-iyi-d lkayi. Mbeɛd qqimeɣ ketbeɣ, voilà, j'ai noté, obligé ad notiɣ. Mbeɛd, une fois din ketbeɣ, kemmleɣ leketba, rriɣ-as-tt. Umbeɛd mi s-tt-rriɣ, afus-iw, par exemple, yella akka-yi. Mi s-tt-rriɣ, le doigt-inu, aṭaḍ-inu ayna, ituci waḥed uṭaḍ-ines. Donc, je fais la simulation akka-yi, voilà. Donc, ituci. Donc, je l'ai frotté akka un petit peu, donc je l'ai heurté. Là, donc, ḥekmeɣ-itt-id akka cwiya. Imi ḥekmeɣ-itt-id, sḥusseɣ yiwet n lebrudiya deg ufus-is. Wallahi lɛali lɛaḍim, ay aytma, akka i s-tthedreɣ, yeɛni, devant les élèves-nni, yeɛni, anda i nettreyyiḥ akkenni, on était deg la première rangée, deg les quatre premiers, que j'étais la première table, mbeɛd sɛiɣ un ami yettreyyiḥ didi, nettat tella juste deffir-i. Mbeɛd taqcict, yeɛni, ma ca Allah, lḥemdulillah. Mbeɛd d acu i s-nniɣ? Nniɣ-as, wellah, Rebbi ara ixeddem ttawil. Tura nekkni, ɛla kulli ḥal, nhedder-it, a Rebbi ixeddem ttawil. Mi nhedder-it-id am akka, d la carcasse kan akka isufel. Mi anda la lmuɛǧiza, lɛali unas isḥus i ṛṛeḥma n Rebbi lɛalamin. Llan lɛibad tɛeǧǧem i zemren ad s-sḥussen i leḥwayeǧ-ayna. Iban teẓriḍ tafat-nni n nnur-nni tesɛiḍ deg wul-ik, waḥed wallaɣ-inek, tteffɣent-d. Tteffɣent-d ɛla cekl muɛǧizat. Ad tezmert ad tels 10 n lḥiǧabat, ad teffeɣ lebrudiya zik. Ur yetthedder ara, ça s'explique pas scientifiquement. Iban ça s'explique s la présence n lmalaykat. Lmalaykat-nni ara tesɛuḍ zdat-k, yeɛni qui témoigne belli tiniḍ ṛṛeḥma n Rebbi lɛalamin, yettbarak-ak-d Rebbi lɛalamin. Iban wellah, donc, yeɛni, awalen, yeɛni, ils vont pas suffire, yeɛni, pour décrire, yeɛni, le sentiment-nni i lliɣ sɛiɣ à l'époque, mais lḥemdulillah, yeɛni, nneɛma n Rebbi sebḥanu di ddunit. Llant kra tura i k-d-inint, awa, nekkni nettwaxneq s lḥiǧab, obligé ad t-ldiɣ dayi, ixneq-iyi, xaṭi, obligé ad wriɣ timigucin, obligé ad baneɣ c'est une femme, xaṭi, faut ad bineɣ dans la machine, dans tout ar daki, wa s-xedmeɣ dans les couleurs. Tezyin cciṭan winna, tezyin cciṭan. Aql-ikem tettḥerrifeḍ deg lḥiǧab n Rebbi lɛalamin. U zid bezyada, asmi ara tili texdem lḥiǧab, imir-nni, yeɛni, testaṭer-d ṛṛeḥma fell-as. Iban asmi ara tili texdem lḥiǧab, imir-nni tɛemmed ddunit-ines am akken d ṭṭlam. Ça veut pas dire tikni ixeddem lḥiǧab xir tikni ur ixeddmen lḥiǧab. Que je suis pas en train de juger, mais ur ttamnet ara lɛibad. Lila imeslem, lḥemdulillah, iɛlem d Rebbi ayen yellan deg wulawen. Tella yiwet tezmer ad texdem lḥiǧab, c'est juste bac, ur ẓriɣ ara, balak forcé, balak akka, balak akka. Donc, ur nettjuji ara lɛibad. Nekkni ad njuji ddin n lislam, ddin n lislam d lɛali-t. Lɛibad zemren ad ɣelṭen. Lɛibad llan lmunafiqin. Lmunafiqin zemren ad ten-tafeḍ même d imselmen. Akken iɛac Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam waḥid i lmunafiqin, iban xeddmen-as ipakiyen seddaw seddaw. Mbeɛd acu i d-yenna Rebbi lɛalamin, والمنافقون في الدرك الأسفل من النار. Lmeɛna-ines lɛadab-nsen d lɛadab ameqqran deg lǧahennama, ahnan deg lǧahennama-nni, yeɛni tis sebɛa taneggarut-nni anda yella Ferɛun akkit. Bac ad teẓreḍ, yeɛni, lɛiqab-nsen d ameqqran. Ssnen akkit, yeɛni, ddin n lislam, u akken i tt-ttakin, ttheddimen-t, ssexraben. Anect-a yewɛer ay aytma, asmi ara k-d-ilḥeq lḥeqq, ilaq ad tedduḍ di lḥeqq. Allah, deg asma Allah lḥusna, Allah huwa lḥeqq. D acu i d-ihedder ddin n Lislam f tmeṭṭut? وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Inna-k-d Ṛebbi lɛalamin, kečči, ay argaz, asmi ara ad tzewǧeḍ, ɛacer tameṭṭut-ik s lmeɛruf. Nekni ay aytma, asmi i d-sufɣen lɛilmaniya, asmi i d-sufɣen teḥrir lmer'a, atan wellah ad nẓer lɛibad zewǧen bla lmaḥel. Yiwen ad k-d-ihedder, nekki madame-inu, ma as-iniɣ zewǧet, ad d-yini xaṭi, nniɣ sɛiɣ kan la copine. Ya ben ɛemmi, tettɛeyyiḍ-as déjà madame, en plus ad taf tesɛa les copines, yiwet da, yiwet da, yiwet da, yiwet ma ɛṭayt-nni ad taf tettɛac deg ɛalam l-aḥlam, les films-nni hindu i tettferriǧ, waḥi leɛǧayeb-nni i tettferriǧ, mbeɛd ad tebdu ad tettɛic le romantisme-nni deg uqerruy-is, ad tebdu ad tettxayal am akken dayen tezweǧ, atan dayen, l'appartement, l'appartement. Ya weddi, ṣber i Ṛebbi lɛalamin, Ṛebbi lɛalamin ad kem-d-ibarek. Tura ma yella ur tesɛiḍ ara ttawakul ɛla Allah, ɛlem belli d ccayaṭin i kem-d-iqerben, aql-ikem yeɛni deg lxesran lmubin, akken ad ken-d-ihdu Ṛebbi ɛla kulli ḥal, ncallah. D acu kan, ɛlem belli deg tmura-nneɣ yakan, qwent bezzaf leḥwayeǧ, yeɛni ihudden usus laxlaq n ddin n Lislam. C'est pour ça, yeɛni, lɛailat lǧazairiya ur tufi ara rraḥa. Rraḥa-ina ur tufi lɛailat lǧazairiya bisabab lɣezw ttaqafi. D accaḍ-nni, yeɛni, i ccḍen iṭarren-nwen, i yeǧǧan, yeɛni, ur ttabaɛet ara les immigrés, ur ttabaɛet ara iḥerkiyen, les pieds-noirs, ur ttabaɛet ara ikafriwen. Ikafriwen, tura kun-d-ḥkuɣ l'histoire-nsen, amek llan ttɛicen avec des preuves, s les ouvrages n wagla-nsen yakan. Ad kun-d-fkeɣ les ouvrages n Blackstone, Herbert Spencer, ad kun-d-fkeɣ bzaf les ouvrages n wagla-nsen, u ad kun-d-kkseɣ même deg les livres n le christianisme lehdur, u ad kun-d-kkseɣ même deg Tawrat yettwaḥerfen, Tawrat yettwaḥerfen, kra n lehdur ketben-iten wigi heddren belli am akken zeɛma d Ṛebbi-nsen lyahud, belli zeɛma am akken d Ṛebbi-nsen i d-iheddren, bac ad tɛelmem anda i bɣan ad ken-sleḥqen ay aytma. Mačči d ajuji i ken-jujiɣ, win iɣelṭen ad t-id-ihdu Ṛebbi, ncallah. Izmer ad ken-iɣfer Ṛebbi ddunub-nwen, ncallah. D acu kan tella ay aytma, bɣiɣ ad ken-ssawḍeɣ yiwet n l'idée. Tuccḍiwin i tɣelṭem, teẓẓrem-tt am akken zeɛma am akken zinat lḥayat, am akken zeɛma aql-iken tettɛacem la belle vie. Awi-yak i ken-d-issufɣen leḥwayeǧ-ayi, aẓan-iken d lḥayawanat. Wallahi lɛali lɛaḍim. Tura ad ken-t-id-fkeɣ, c'est une preuve. Lyahud, deg tektabt-nsen, heddren belli lɛibad n ddunit-agi min sulala ḥayawaniya, d dderya n lḥayawanat. Ɣir nutni kan i d dderya n Ṛebbi. C'est pour ça kkaten ad ken-ssufɣen deg iberdan n lɛali. Wellah ar ay aytma, je vous parle avec bonté, avec sincérité. Heddreɣ-awen-d bismi lḥaqiqa lɛilmiya. Tura ad ken-d-fkeɣ des ouvrages, tura ad ken-d-fkeɣ anda ara tḥufem akkit. Wallahi lɛali lɛaḍim, c'est tellement frustrant ay aytma. Wallahi lɛali lɛaḍim. Ar kkaten ad ken-ssufɣen deg lfiṭra, ad tenḥaref lfiṭra-nni i ken-izreɛ Ṛebbi, yeɛni, التي جبل بها الإنسان, izreɛ-itt Ṛebbi, yeɛni, di ṛṛuḥ-nwen. Donc, ay aytma, ur ttḥerrifet ara lfiṭra, ur ttaǧǧat ara ad teffɣem, yeɛni, deg ubrid n Ṛebbi lɛalamin, abrid n tafat n Ṛebbi lɛalamin. Lḥeqq lmer'a daɣen tesɛa nnafaqa, obligé argaz-is mara ɛla mara as-d-ittak idrimen. Tameṭṭut ur ilaq ara ad truḥ ɣer cceɛwada bac ad taged balk argaz-is, balk ad t-ixun waḥed wiyak nniḍen. Ṭṭef deg Ṛebbi lɛalamin. Uma d Iblis d netta ara kem-iǧǧen, yeɛni ad tɛiceḍ, yeɛni, tamɛict d taberkant. Ṭṭef di Ṛebbi subḥanu, ṭṭef s liman, argaz-im rbeḥ-it-id ar tẓallit, tẓallam kif kif. Ad ken-d-ihdu Ṛebbi i snin, ncallah, ad ken-irnu Ṛebbi, yeɛni, tafat di wallaɣ, di wulawen, ad ken-irnu Ṛebbi, ncallah, di tmussni. Mačči d ssḥur ara ken-d-yawin tamɛict n lɛali. Lukan iẓra Iblis ad iɛac tamɛict n lɛali, alukan ur ikfir ara i Ṛebbi lɛalamin, alukan aseḥḥar-nni, lukan ur iqqim ara isderwic ismuɣbun deg taḍuṭ-nni yettfuḥen, waḥid iqerwacen-nni yettfuḥen, waḥid d win isruɣay-ken yettfuḥen. Kan iẓra ittawi-d zzher i lɛibad, kan iwwi-t-id i leɛmer-is. Ay aytma, ay aytma, ddekwalet-d. Iweṣṣa Ṛebbi lɛedl gar argaz d tmeṭṭut. Argaz yif ad iɛdel d tmeṭṭut-is, ijewj-itt s lferḥ, ad ɛicen di lferḥ almi d ayen mmuten. D acu, merra ɛla merra, balak ad sen-teɣli daki, par exemple, lǧanaza ad ṣebren, ad sen-d-iɣli uɣbel, ad sen-teɣli daki lmeḥna, ad neqsen akka cwiya deg ṣurdi. Lɛali tameṭṭut elle va soutenir, ad tɛawen akka argaz-is, argaz yeɛni ad iṣebber deg tmeṭṭut-is, yeɛni ad ddun akka kif kif, kif kif, u ad yettemɛawan s tekti tiktiwin, bien sûr, s les idées, yeɛni tameṭṭut ur tettcerriṭ ɣef urgaz-is daɣen yal tikkelt ad s-tini, ya awi ar Ǧiǧel, wala ad s-tini rnu-yi-d la parure, wala rnu-yi-d, lawda ad tfehmemt iman-im a madame, tebɣiḍ la parure deg ddunit wala tebɣiḍ-itt di laxert? La parure ini-yi-d ad txedmeḍ la bibliothèque deg uxxam-im, ad qqren arraw-im tiktabin, ad sɛun aṭas n tektabin ad ɣɣaren i wakken ad neǧḥen di leqraya. C'est ça, être yeɛni rationnel, être responsable deg la vie. Lmawadda wa lulfa, nekni deg ddin n lislam ulac lɛecq, lɣaram, anect-a yessufeɣ-it ikafriwen, tellement sɛan llehfa-nni n lkilab, ɛiyadan billah, lehfa cayṭaniya, ɛiyadan billah. Mbeɛd ssufɣen-d lɛecq, lɣaram, lḥubb. Zid lḥubb nekni nesɛa-t deg ddin n lislam. Ma tḥubbeḍ, ad tḥubbeḍ Rebbi. Ḥubb Allah, ḥubb Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, wa din lislam, wa lmalaika lkiram, wa lanbiya wa rrusul, wa ṣṣaliḥin, wa ṣṣaḥaba, ridwan Allah ɛalayhim. Ma tḥubbeḍ lɛebd, ad t-tḥubbeḍ Rebbi lɛalamin. أحبك في الله، أحبك الذي أحببتني من أجله. Dima tettḥubbeḍ Rebbi lɛalamin. Ma teẓriḍ la télévision, ad s-tiniḍ a Rebbi, balak ad tǧeɛleḍ tayi ay teften. Ad teẓriḍ balak ad tḥubbeḍ lḥaǧa. Dima ad tedɛuḍ Rebbi balak ad k-tili d lfitna. Llebsa daɣen ad s-tiniḍ a Rebbi balak ay yeften llebsa tajdidt i d-sɣiɣ. Ula tesɣeḍ, par exemple, akarṭabl, ad s-tiniḍ a Rebbi balak ay yeften. Dima ad s-tiniḍ besmellah, a Rebbi tbarkeḍ-iyi deg-s. U gar urgaz d tmeṭṭut, lḥubb. Ad iḥubb, par exemple, tameṭṭut-nni fillah, par exemple, muxliṣa lillah ɛazza wa jall, dima lḥubb fillah. U d acu ad ilin gar urgaz d tmeṭṭut? Lulfa wa ṭṭuma'nina wa ṛṛeḥma wa lmawadda wa ssakina. Tiyi, yeɛni lulfa, ḥusn lmuɛacara. Qraɣ-tt-id zidi yakan, وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن, yella-d lmuckil akka gar-awen, فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Inni-awen-d Rebbi ṣebrem, yeɛni di lɛecra, deg lɛecra gar urgaz d tmeṭṭut. Ṣebret deg ṣṣber-nni ara tṣebrem, balak ad truḥem ɣer ṭṭalaq. Ṭṭalaq, yeɛni, yettawi-d lmacakil d imeqqranen gar urgaz d tmeṭṭut. Alammi dayen, yeɛni, arrac-nni ad qqlen ad ttɛicen msakit lmacakil, u idrimen ad ttṣerrifen deg la justice akkit. U baraka, yeɛni, Rebbi, asma ad tṣebrem akken, yeɛni, lmuckil akka yeḍra-d, balak yeɣleḍ wayeḍ, yiwen ɣef wayeḍ akkit. Donc, Rebbi yenna-yawen-d ṣṣber, i ṣṣbert akken, wallah, atan ad ken-id-ibarek Rebbi, yiwet n lbaraka tameqqrant. Même Rebbi, yeɛni, yettpusi-ken ad teqqimem kif kif. Rebbi yettḥibbi, yeɛni, littiḥad-nni, yeɛni luxuwa-nni gar urgaz d tmeṭṭut. Yakan ihedder-d Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam deg lḥadit nnabawi ccarif, قال عليه الصلاة والسلام: إنما الرجال شقائق النساء. Zeɛma makken d imaytmaten. U yenna-d daɣen Rebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim, بعد بسم الله الرحمن الرحيم: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. Yeɛni, ini-k-d Rebbi, lukan ad tɛamleḍ tameṭṭut-ik lmuɛamala lɛali, atan Rebbi ad k-d-irnu deg ddaraǧat. Yeɛni, subḥan Allah, yefka-k Rebbi lḥasanat ɛla ǧal ḥusn lmuɛamala i tmeṭṭut-ik. Netta normalement d lwaǧeb fell-ak. Tjewjeḍ-itt-id kan deg uxxam baba-s, tewwiḍ-itt-id ar uxxam-ik, d lḥeqq fell-ak ḥusn lmuɛamala. Mi Rebbi irna-k-d lḥasanat. Atan ihedder s isem n ddaraǧa. وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. Tameṭṭut-ik d lkenz, d tiṭ-ik. Ḥader-itt. والحمد لله رب العالمين. U ihedder daɣen Rebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim: وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. صدق الله العظيم. Dayi lmeɛna-ines, wa'd lbanat, lmeɛna-ines, ur ttnuɣet ara dderya-nwen xacyata imlaq, xacyata fuqr, xacyata imlaq. Lmeɛna-ines, balak ad tmeṭlem lxalat, tiqcicin-nwen, asmi ad tlaled, ad tɛebseḍ udem-ik akka, ad s-tiniḍ, "Ya taqcict i d-ifka Rebbi lɛalamin, ma ad tḥeṭṭeḍ tmeṭleḍ akka ddaw lqaɛa." Ala, ay aytma, taqcict am uqcic, ayen i k-d-ifka Rebbi, in-as mreḥba. Ayen i k-d-ifka Rebbi, in-as, d acu, ddem-itt-id, ddem-itt-id akka-yi, in-as, "A Rebbi, jɛel-iyi-d deg-s lxir, a Rebbi, kebber-itt-id deg ṭṭaɛa-inek, a Rebbi, jɛel-itt-id min ṣṣaliḥin, a Rebbi, ula d nettat daɣen rzeq-as daɣen ddurriya ṭṭayyiba, a Rebbi, kteb-as ad teqra bezzaf, ad tennerni di tmussni." Dɛum, dɛum, dduɛa ɛibada, dɛu i dderya-nwen, Rebbi yettḥibbi wen idɛu, dɛu i dderya-k, yeɛni ad sen-d-ildi Rebbi tiwwura n lxir, tiwwura n rrizq, walɛilm, walfiqh, والدراية وحسن الثبات على مدى الصراط المستقيم. D acu kan, bɣiɣ ad ken-ṣṣḥeɣ yiwet n lmeɛluma. Nekk mun sin imeṭṭel tiqcicin i seddaw n lqaɛa, ad ken-d-inin d aɛraben. Ala ay aytma, iɛraben ay kkaten-iten ikafriwen i wakken kan, yeɛni, ad ken-sbeɛden deg ddin n lislam. Tura lḥaǧa kan ara xedmen kan ad ṭṭakin zi s aɛraben, sewsexen aɛraben, ur ttruḥen armi d waɛraben, sewsaxen-iten i wakken kan, yeɛni, ad beɛden lɛibad f ddin n lislam. Iwacu talmud tella dinna Makka Lmukarrama akit, bɣan kan ad sewsexen aɛraben, talmud Rasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, zeɛma d aɛrab, umɛa bɣan ad sewsexen aɛraben, ttḥadaret. Itikum-nsen d lfaraɛina, lyahud xedmen-tt, sɛiɣ acḥal ara ken-d-hedreɣ ɣef lyahud. Xedmen-tt Lmasiḥ, xedmen-tt l'Europe. Ambeɛd, mi tettwasteɛmer cibal Lǧazira Lɛarabiya, steɛmren-tt déjà Lmasiḥ, rnan steɛmren-tt lyahud, wa ken-d-fkeɣ ddalil. Asmi i d-yusa Rasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ibeccer-it-id Rebbi belli netta d nnbi, ibda ihedder. Mi s-d-ffɣen d iɛdawen imeqqranen, bɣan-as-d lyahud. Acḥal n lqabail n lyahud i yellan dinna? Dima cciṭan ijmuɛ-d iɛdawen-nni imeqqranen, ulawen-nni iberkanen, ad ɛicen kan din kan, anda ɛelmen belli ad d-iffeɣ nnabi dinna. Ijmeɛ-iten dik lher dinna, ttɛicen dinna. Ṭaif. Ẓrim Ṭaif ay aziz lyahud di lawan-nni. Ẓid acu i s-yenna yiwen n lmalak? D lmalak Sayyid Lǧibal. Inna-yas Rasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, inna-yas Rebbi iẓra belli tenɛettabed deg asmi tettedduḍ api deg Makka alammi dayen d Ṭaif, tettenɛettabed, yeɛni bac ad sen-tessawḍeḍ rrisala lislamiyya. Akken ur k-ṭuɛen ara xedmen-ak lmeḍerra, yeɛni jerḥen ul-ik, utan-k, u xedmen zik lmenker, u daɣen stehzan seg-k, inna-yas atan Rebbi ifka-yak lqarar, décidé. Est-ce que tebɣiḍ ad ṭebbqeɣ fell-asen laxcabayn, lmeɛna sin lǧabalayn, iwacu llan sin idurar akka-yi, umbeɛd deg tlemmast tella dayi lqabila n Ṭaif. Ini-as Rebbi, ma tebɣiḍ ad ṭebbqeɣ fell-asen laxcabayn, lmeɛna-is ad ṭebbqeɣ fell-asen lǧabalayn, ini-as ad ṭebbqeɣ tura. Ikker-d Rasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ini-as xaṭi. Ini-as ttmennaɣ balak ad d-ffɣen deg laṣlab-nsen, lmeɛna-is deg ddurriya-nsen, balak ad d-ffɣen ddurriya ttamnen s ddin n lislam lḥanif, ini-as eǧǧ-iten ad ɛicen, ini-as Allahu aɛlam, huwa ɛalimu lɣaybi wa ccahada, ini-as ur bɣiɣ ara ad ten-nɣen, ini-as eǧǧ-iten. Raḥmatun lil ɛalamin, yeɛni nnbi am wayi, sayyid l-anbiya wal mursalin, d netta axir ikken n lɛibad i d-ixleq Rebbi di ddunit, axir n lmalayka tmam, huwa rrasul Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Ur ffiɣeɣ ara ay aytma i lmewḍuɛ, mazal-iyi ttmeslayeɣ-d fi ḥuquq lmer'a. D acu kan, merra aql-i deg ddin n lislam, merra aql-i deg lyahud, merra aql-i deg lkanisa lmasiḥiya, merra aql-i deg ttarix n Urupa. Waḥid daɣen ttṣeḥḥiḥeɣ daɣen lmafahim i nettɛic daɣen deg lwaqiɛ lmuɛac. Mi ad awḍeɣ ɣer lxatima, ad awḍeɣ ɣer lxatima bi idnillah ɛazza wa jal. Donc, iɛraben akk ixedmen wa'd lbanat, smeṭlen tiqcicin, imi ttwaseḥren, seḥren-iten lyahud. Teqwa cceɛwada, teqwa, dayen ttwaseḥren, nuni ur sɛan ara ddin iṣeḥḥa, bac ad ḥeṣren iman-nsen ur zmiren ara, ttɛicen ttwaseḥren. Rasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, bac ihda-ten d acḥal yenɛettab, ikmun-s ihder-asen cwiya, inim-d la ilaha illa Allah, umbeɛd mi umnen s-yes cwiya, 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 lammi dayen, yeɛni, infakka ssiḥr-nni seg-sen, qqlen umnen s Rebbi lɛalamin. C'est pour ça Rebbi lɛalamin tura di ddunit d acu i ken-d-ihedder. Lewd Rebbi yeẓran tanefsit acḥal, yeɛni, tebluki, tviruyi, Allahu aɛlam, s lkadnat n ssiḥr, wala Allahu aɛlam daɣen. Balak aqerruy n lɛebd-nni ur ifehhem ara akken, ur ifehhem ara rapide, balak ẓẓayit, Allahu aɛlam. Inna-yawen-d ḥusn ttadarruj fi ddeɛwa. Mačči kan yiwen inna-yak-d nekk ur ttẓallaɣ ara kan, lmeɛna-is dayen ad tḥekmeḍ fell-as d lɛebd n diri. Mazal, ruḥ-as cwiya cwiya, waḥid lweqt, rebḥ-it-id cwiya cwiya. Étape par étape, xeṭwa xeṭwa xeṭwa, almi trebḥeḍ-it-id fi sabilillah ɛazza wa jal, Rebbi ad k-d-ifk lǧaza d ameqqran i win i tṣebreḍ, yeɛni txeddmeḍ-as lxir i lɛebd-nni, tettawiḍ-it-id duga duga, almi dayen iqli tẓallaḍ. Lmuhim, kečč txedmeḍ lwaǧeb-ik, ittẓalla wala ur ittẓalla, kečč tesɛiḍ laǧer, tesɛiḍ laǧer. Walḥemdulillah, Rebbi ur isehhel lxir n lɛibad. Donc, iɛraben uɣalen daɣen kra seg-sen ttmeṭṭilen-d tiqcicin, ɛla xaṭer iqwa cceɛwada u ssiḥr n lyahud, yeɛni di lawan-nni. U aɛraben mačči am lyahud d lmasiḥ i iheddren, timeṭṭutin ur sɛant ara azal, ǧǧan-d awal mechurit, وراء كل رجل عظيم امرأة. Dayen ad tɛelmem belli aɛraben fkan azal i tmeṭṭut, tameṭṭut tesɛa lqima ɣer waɛraben. Je pense, yeɛni, fkiɣ-d aṭas n wawalen akka ɣef ddin n lislam lḥanif. Yiwen kecmem tura lɛalem l'urupi, lɛalem lmasiḥi, lɛalem lyahudi, ad nẓer amek i tmugg ttaqafa-nsen, tamuɣli-nsen, amek i tt-ẓẓaren ɣer tmeṭṭut. Wallahi lɛali lɛaḍim, ay aytma, bon, nekki ɣɣareɣ, nekki je suis universitaire, nekki je suis enseignant, mais kenwi daɣen ay aytma, le moindre clic sur le Google, tzemrem ad tḥufem certaines informations ay aytma. Il faut pas, yeɛni, ad tilim genre radin, donc ad tcuḥḥem akka ɣef leɛmer-nwen, icaṭ-awen leblabla ay aytma, icaṭ-awen dduminu, ɣret akka cwiya ad tesɛum, yeɛni, tafat di wallaɣ, deg uqerruy-nwen, tafat, yeɛni, di wulawen. Rebbi yenna-awen-d أول آية أنزلت, yenna-awen-d: اقرأ باسم ربك الذي خلق. Qri, yeɛni, fi sabilillah ɛazza wa jall, yeɛni, i wudem n Rebbi subḥanahu, i lǧennet-nni, yeɛni, خالدين فيها, ɣer, yeɛni, Rebbi lɛalamin. D acu, amek ttɛacen l'Europe? Tameṭṭut tella tettnuz ar ɣur-nsen. Awi tameṭṭut, ttenzi-tt di ssuq. Mais anda ara tbedd, ur tettbeddid ara gar les femmes. Tezmer ad tbedd ḥacakum zdat weɣyul, ḥacakum zdat weqjun, ḥacakum zdat n lxanazir. Tettnuz, yeɛni, waḥid lbaɛir, ḥacakum. Normal. Iwacu? Nnan-ak tesɛa le même statut. D acu kan, tameṭṭut tzad-as yiwet n lḥaǧa ɣur-nsen. Heddren-ak-d كائن شيطاني داخل جسد. Ẓẓaren-tt kan daɣen d aɛudu billahi. Bac ad teẓrem, ttemyezwaǧen did-s ad ǧǧen dderya. Mais d acu ẓẓaren-tt d l'iblis. Ce qui veut dire, heddren-ak aql-aɣ, cuf kan ttexmam-nsen, donc lmeɛna-is atan zewǧen waḥid d l'iblis. Yeɛni, عياذا بالله, wa d ddin wayi. Wiyak i d lɛibad, tura i d-iheddren تحرير المرأة. تحرير المرأة, lmeɛna yessexdamen tameṭṭut-ayi, iẓẓaren d l'iblis, i wakken kan ad nettsuffeɣ deg ddin n lislam lḥanif. Ttḥadaret ay aytma, ay yessetma iman-nwen. Lɛibad-ayi d lkuffar. Rebbi asmi i ken-d-ihedder جهنم خالدين فيها, asmi i ken-d-iretteb Rebbi lǧahennam, tayi tuɛref tayeḍ-nni, lewḍa yeẓra Rebbi kul, Rebbi yeẓra, yeɛlem, عالم الغيب والشهادة, yeɛlem acḥal d ccer iɛemren wulawen-nsen, acḥal kerhen tafat n Rebbi lɛalamin, kerhen lḥeqq, وأكثرهم للحق كارهون. Tayi daɣen mechurit, yaxi xedmeɣ-awen deg Facebook certaines images, wallah, tayi mechurit ay aytma. Argaz asmi ad ibɣu ad isafer, par exemple, ad yeǧǧ tameṭṭut-is deg uxxam, ad tt-iɛelleq, ad s-ixdem sselsla, d'ailleurs, tiṭ-fikla akka di ukessar akka sselsla, deg ammas-is, ad tbuji, tezmer ad tgen, d acu kan sselsla-nni ad telḥeq armi zdat n tewwurt. Memnuɛ ad telḥeq, ad teffeɣ sselsla-nni ɣer berra. Ar din kan d wili territoire-ines. Lmeɛna-is tameṭṭut memnuɛ ad teffeɣ ɣer berra bla ttcwir n wergaz-is. Iwacu? D l'iblis, tezmer ad tkumpluṭi, ad texdem lḥaǧa. Xẓer kan la pensée-nsen ɣer tmeṭṭut, heddren-ak d l'iblis n tmeṭṭut. U même temps daɣen, lukan ad tt-issufeɣ ɣer berra ad teddu did-s, s wacu i tt-issufuɣ? Issufuɣ-itt daɣen s sselsla, si tfik lammas-is sselsla, i kla tiɣumi, kla ki sslasel, wa tt-yabba ad tt-izuɣer akka i yiberdan. Ad isafer, par exemple, akka ar uxxam yesɛa-t deg la wilaya-nni, wala d amsafer. D amsafer, yebɣa ad isafer, ad iẓer tamnaḍt akka deg libɛid di tmurt, wala anda. Ad tawi akkenni. Normal, ɣur-sen d lɛada, bac ad teẓreḍ tameṭṭut si zik amek i temmug. Tettferrijem les films, ttwalin-awen-d zeɛma tetteddu zik-nni s le parapluie, et cetera. Wallah, ur ttamnet ara. Wallah, ar les livres scientifiques, ar wallah, ar d imusnawen imeqqranen n l'Europe yakan, ar hedren d acetay. Ruḥem, les Européens, kun-d-inin belli d ṣṣeḥ. Tettamnem les acteurs-nni d-ixeddmen les films, ur ttamnet ara. يكذبون. Ḥeqqa daɣen d acu i s-rennun? Rennun-as daɣen yiwen akka-ya, wa s-ṭṭfen ikla aqemmuc-is, ḥaca kan win ixeddmen i uqeccu-nni akkenni ittkerricen, rennun-as i uqemmuc-is. Iwacu? Nnan-ak iwacu tameṭṭut asma ad tehder tfetten, nekkni deg ddin n lislam, yenna-yak-d Rebbi lɛalamin: صوت المرأة عورة. Asma ad teddu d urgaz-is di berra ad tehder, il faut pas ad tehder s la gestuelle, ad tiri d lɛibad, ad tehder i urgaz, ad tester iman-is. Iwacu zzina-ines? Zzina i urgaz-is kan deg uxxam, ad tcebbeḥ iman-is top modèle, ad textar tameṭṭut, swa temmag top modèle di berra i yergazen akkit, ad kem-d-ttmuqulen, ad tawiḍ acḥal n ssayi'at, wala ad temmag d top modèle deg uxxam-im, ad kem-d-ixezzer urgaz-im, ad kem-ixezzer tcebḥeḍ. Donc i urgaz-im, akken i d-yenna Rebbi lɛalamin, deg uxxam, deg berra ad testreḍ iman-im, asma ad teddu d urgaz-im, ṣṣut xfifit, ad tehder i urgaz-im, ad kem-d-isel, mačči am win isellen am d lɛibad. Donc, nuni xemmen-as lqinaɛ-nni ay aytma, dayen ad tɛelmem ay aytma belli Wellah ar aytma, ad tɛelmem belli ur bɣan ara tameṭṭut ad tettmeslay deg ubrid, ur tesɛi ara la liberté, nnan-ak cayṭan. Ccɣel, balak ad t-itbiɛ deg leḥwayeǧ, balak atan ad tmeslay d lḥaǧa. Teẓriḍ tanmuẓart d Iblis xdamen-tt ar ass-a deg les publicités, nniɣ-awen-d ad tnuzi leḥwayeǧ deg tebwaṭin, xeddmen-awen-d akka deg les films, les films-nsen iw lḥal déjà toujours sexdamen la femme deg leḥwayeǧ n diri, i wakken kan ad teften lɛibad lfitna. Mazal ad d-leḥqeɣ akka leḥwayeǧ, wellah armi d ayen-sxelɛen-ikent ay aytma. Yaxi nniɣ-awen-d ẓẓarent daɣen d nnajasa, tadalist teččur d umesqar akkenni, d lɣa'iḍ, ḥacakum, ayen i ixeddem lɛebd di toilette, ḥacakum. Ken-iɛuzz Rebbi akka ma tellam. Dima tameṭṭut-ayi ẓẓarent d Iblis, c'est pour ça sexdament tura akka silaḥ. Deg lprutukulat n Lyahud, mazal-itent ar ass-a, sɛan yiwen lprutukul d ameqqran, yettwakteb dinna lmer'a. Lmer'a ad tt-sxedmen spécialement ad demmren lɛalam i wakken ad d-iffeɣ Lmasiḥ l-Aɛwar, lkeddab, ddaǧǧal. Yeɛni aseḥḥar-nni ameqqran ad iheddren nekk d Rrasul, mɛad nekk d Rebbi. Winna aseḥḥar-nni ameqqran déjà bac ad d-iffeɣ, sexdamen déjà tameṭṭut deg tura i wakken yeɛni ad teften le monde entier, ad beɛden yeɛni f ddiyanat. Ttḥadarem. Imala ay aytma, ad kumansiɣ déjà ad ruḥeɣ ar tektabin. Tella yiwet n tektabt, ikteb-itt-id Blackstone, anda i d-yecreḥ lqawanin n l'Angleterre, Ingilterra, Briṭanya, n 1765. Inni tameṭṭut tettwaḥrem deg lḥuquq n yisikel. Leqraya ur tqerr ara. Tarwa-ines, ccɣel ur temlik ara. Ur temlik ara, d argaz ay imelken. Ma d argaz imelk-itt nettat, ay uqibɣ ad tt-issenz, ad tt-issenz. Blackstone, qram taktabt-ines, yeɛni, contactez-moi, ad ken-d-fkeɣ ayen tebɣim. Ini-k tettwaḥrem, yeɛni ula d leqraya, ula d tarwa. Izmer ad tt-issenz même. U iḥekka-d daɣen di tektabt-ayi, ini-awen-d yella yiwen ufellaḥ déjà di l'Angleterre, iruḥ ar yiwen ssuq deg leswaq akkin n l'Angleterre, isem-is Tewson, ufellaḥ-ayi. Ini-awen-d iwi tameṭṭut-is, ini-as kan tameṭṭut-iw, ccɣel teqqel ur teɛǧib ara, dayen, ccɣel, iqliɛ ɛya zi-s, cwiya kan akka, balak aseggas, balak ɛamayen, iqliɛ ɛya zi-s, d ta tameṭṭut-ik a ben ɛemmi, deg lferḥ u lqerḥ, fi ṣṣerra'i wa ḍḍerra. Iba iwi-tt ar ssuq ad tt-issenz. Iba issenz-itt s 20 calnan. Tayi, yeɛni, d lɛumla i ssexdamen zik-nni. Iba mi d-iffeɣ s lɣanima, s wedrim-ayi cwiṭ, biḍɛa drahim, ini-as wellah ar tura irtaḥ lbal-iw, ini-as wellah ar s-ttḥusseɣ s yiwet n lḥaǧa mi s-ttḥusseɣ zi sikel uqbel. Yeɛni vraiment yefreḥ mi yessenz tameṭṭut-is. Ca tameṭṭut-is teqqel c'est une marchandise, d sselɛa, ssenz i weqt tebɣiḍ, ger i weqt tebɣiḍ, qqen-itt i weqt tebɣiḍ, am uqjun ḥacakum daɣen, qqen-itt d daɣen i weqt tebɣiḍ, ɛiyadan billah. Tura, tellement ur s-zmiren ara, suffɣen-d ttexṭiṭ. Tellement ur zmiren ad steɛmren dduwal n lislam, ur zmiren ad hudden ddin n lislam. Tɛelmem belli llan acḥal les ouvrages deg listiɛmar lfiransi lǧazair u listiɛmar linglizi, yeɛni i tmura nniḍen. Ufan belli ur zmiren ad steɛmren, ad mḥun ddin n lislam. Jerrben, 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 jerrben. U mazal ttjerriben acḥal n lwasail. Anda i leḥqen? Teḥrir lmer'a. Tameṭṭut, yeɛni madam d Iblis, ẓrant belli d lmuxeṭṭeṭ ad ihudden, yeɛni, lislam. Netta Rebbi yenna-yawen-d, wellah ur tenǧiḥem. Illa yiwen daɣen n lɛalem di l'Angleterre, d lfaylasuf, isem-is Herbert Spencer, ihḍer-d, yeɛni, f lmaḥakim, lmaḥkamat-nni n lkanisa, lkanais, wacu lkanisa zik-nni, txeddem lmaḥkama daɣen, d daɣen i yettcerriɛen f lɛibad zik-nni, inna-yawen-d, tekteb lqanun deg ddiyana lmasiḥiya, imasiḥiyen, donc les papes ikel, ketben belli argaz isɛa le droit ad issenz tameṭṭut-is amek yebɣa. Izmer ad tt-issenz. Izmer ma ad iruḥ ad tt-yawi i yergazen nniḍen, ad truḥ ad tgen ar ɣur-s ccher, ad truḥ ad tgen ar ɣur-s ssmana, aseggas, lmuhim kan ad ijbed fell-as idrimen. Lmuhim izmer, par exemple, yettwasayal bac ad iredd ddayen-nni, ur izmir ara, izmer ad s-ifk tameṭṭut-is, par exemple, ad tgen ar ɣur-s, par exemple, ccher, ɛiyadan billah, smeḥ-mi ɛla kulli ḥal fi les informations ayna, mais madam telḥeq-aɣ-d ar iɣes, aql-aɣ deg lxaṭer lɛilmaniya, aql-aɣ yeɛni deg lxaṭer ayen i heddren lɛibad تحرير المرأة, aql-aɣ yeɛni في خطورة الفتن الهدامة, yeɛni thudd lmujtamaɛ-nneɣ. Même aql-aɣ yeɛni en tant que des Algériens, d Leqbayel, nesɛa nnif u lḥerma akid, wallah ma skaddbeɣ-awen-d. Deg Sṭif, ad aliɣ ɣer Sṭif, ad d-aṭreɣ ɣer Bgayet, ula deg Bgayet ad aliɣ ɣer Sṭif, akka-yi, wallah ar ferḥeɣ ussan-ayi. Iwacu? Ayaw ad teddum didi, wala xedmem lṭraj iman-nwen. Abrid deg Sṭif ar Bgayet, deg Bgayet ar Sṭif, ad teẓrem Ticci, Weqqas, Luṭa, Suq Letnin, les plages vides. Ma yella d iseggasen-nni iɛeddan, d acu ara teẓrem? Ḥacakum, lɛura. Umbeɛd lɛura-nni tettawi-d lfitan, les jeunes, allaɣ-nsen yehwa, les neurones-nsen ttmettaten, انحطاط العقل وغياب الأخلاق، البعد الرباني، beɛden-ik ɣef Rebbi lɛalamin, balak ǧǧan taẓallit, kecmen ɣer lxemr, lmuxaddirat, qqlen uɣalen tabaɛen tiqcicin, qqlen d lmudminin deg lɛicq u lɣaram. Yeɛni teffeɣ-d deg-sen ssixṭa, ula d taqcict daɣen teqqel taftant, yeɛni teften. Qwan lmalahi deg Bgayet, qwan lmalahi deg Tizi Wezzu, anda truḥem, yeɛni deg Lezzayer qwan lmalahi u lḥanat, tiḥuna n ccrab, yeɛni عياذا بالله. D acu i yi-ǧǧan yeɛni ttmeslayeɣ s wawalen-ayi? Nekk lhadaf-inu mačči yeɛni ad d-hedreɣ awalen am wiyak-ayi, mais lhadaf-inu ad tawɛiya u ttḥessis di tafat n Rebbi sebḥanu, ad nseggmet iman-nneɣ akkit akkit, d imaytmaten, إنما المؤمنون إخوة, wa hen-d-ihdu Rebbi, akkit ma nella, ncallah. Ayen i kun-d-nniɣ tura, argaz-ayi yezmer ad ibeddel tameṭṭut tikkal, yeɛni teẓrim lɛeqliya i tefka-d lmasiḥiya, ddiyana lmasiḥiya, iban d acu yeḍran di Oxford deg 1930. La même chose. Yiwen teɛǧeb-as yiwet n ṭunubil. Yiwen wergaz teɛǧeb-as ṭunubil deg madinat Oxford. Amek yexdem? Ṭunubil-nni isem-is Lagonda. Yeɛni vraiment teɛǧeb-as ṭunubil-nni, yeɛni iɛceq lmatéryal-nni, ṭunubil-nni, yebɣa ad tt-ikseb, lkesb n ddunit. Ur ixemmem ara ɣef laxert-ines, d acu yexdem? Ini-as i wergaz-nni, d acu ad tt-id kan i d-fkeɣ tameṭṭut-iw i tt-fkeɣ ṭunubil-nni. Ini-as i wergaz-nni, maɛlic, iqqim ihedder i les journaux, ihedder i lɛibad, wi rebḥeɣ ṣṣafqa, terbeḥ-d ṣṣafqa, ad txesreḍ lǧennet-inek, وأنت في جهنم خالدين فيها، عياذا بالله. A wellah, a lɛebd, ad tɣelṭeḍ yiwen leɣlaṭ mubin. Ur snuzayen ara lɛibad tameṭṭut-nsen bac ad rebḥen Lagonda, ṭunubil. A ṭunubil tezmer ad texdem deg-s l'accident. A ṭunubil-nni tezmer ad terter, à tout moment, ad k-tettwiɣ. A ṭunubil, mačči ɛzizit akken, ɛzizit tmeṭṭut-nni, ur ḥemmel ad teǧǧ dderya. Tinna ara d-ibedden ɣur-k asmi ara tt-id-tehlkeḍ, tinna d irebbi n dderya-k, tinna yeɛni izewǧ deg-s deg lferḥ. D wa d lqanun n ddiyana lmasiḥiya, ddiyana lmasiḥiya tettwaḥerref. A wallahi lɛali lɛaḍim, ma n'importe quel chrétien, lukan ay d-yas ar sɛiɣ d acu ara s-d-mleɣ deg laxṭa n ddiyana lmasiḥiya. Sɛa ɛla kulli ḥal ar dayi, avec les gestes i kun-xedmeɣ akka rreqba, sɛiɣ ar dayi les preuves. Zemreɣ ad kun-sserwuɣ les preuves. Ad d-ihdu Rebbi wid i d-ixelqen, ncallah. Yella yiwen n lfaylasuf daɣen, isem-is, n la Suisse, lfaylasuf n la Suisse, isem-is Jean-Jacques Rousseau. Yenna-d di tektabt-ines, قدر الطبيعة، lmeɛna-ines lmektub i tekteb الطبيعة، بالنسبة للنساء، yeɛni i tulawin, lxalat, أن يذعن بالطاعة للرجال، lmeɛna-ines tameṭṭut txelq-itt-id ṭṭabiɛa belli ilaq ad temmag d tabunict, ilaq ad temmag d l'esclave, d lɛabid n urgaz. I ma yella d Rebbi lɛalamin, yenna-k وعاشرهن بالمعروف. Ma yella d wayi, atan yessufuɣ-d seg uqerruy-is lkefriyat. Acta yekri-tt weḥyat-id Iblis bac ad ɛicen ḍḍalala. Xaẓer ḍḍalala, ولا تتبع خطوات الشيطان. Teẓrim anda i ttawint xeṭwat cciṭan? Deg lxeṭwa-yi, takun tkumansi en vérité lxeṭwa-yi tkumansi deg xeṭwat Aristo. Deg Aristo ar Jean-Jacques Rousseau, xaẓrem lɛalam-nneɣ tura amek i yettɛic, sexdamen tameṭṭut i wakken ad ssufɣen lɛibad deg lfiṭra ssemḥa, تحريف الأخلاق، هدم الأسس والقيم والفضائل. Ulac liḥtiram tura. Leccuṛ, taqcict yettwasay leccuṛ, taqcict d uqcic ttwasayen aserwal yeqqers, les filles deg iberdan. Llebsa ur tesṭir ara. Leqbayel-nneɣ, Imaziɣen, Iɛraben, sɛan lḥerma u nnif, والحمد لله رب العالمين. Nekni ad neṭṭef di laṣel-nneɣ, ad neṭṭef di ddin-nneɣ, ddin, ddin, kullec atan din. Jamais neǧǧ nekni tiṭeftafin am tigi ad d-kecment di tmura-nneɣ normalement. Ilaq ad nweɛɛi, ilaq yeɛni ad akzen lɛibad. Wellah ay aytma, ma yella tettḥibbim la vidéo ayna, essaye de la faire partager au maximum. Wellah, je fais tant d'efforts, s tin lemḥibba i Ṛebb lɛalamin, s tin lemḥibba i yinselmen, i lmustaqbel n yinselmen. Wallahi lɛali lɛaḍim, je me consacre, yeɛni tant d'efforts, yeɛni i wakken kan allen-ayi ad ẓrent, yeɛni kun ǧamila, tara lwuǧuda ǧamila, yeɛni nekkat ad d-nsuffeɣ leḥwayeǧ icebḥen, yeɛni seg uqemmuc, tafat n Ṛebbi lɛalamin ad tt-id-nsuffeɣ, yeɛni seg uqemmuc-nneɣ, i wakken kan ad tennerni tafat di ddunit-nneɣ, ad nɛic deg ṣṣiraṭ lmustaqim. Partagit yeɛni au maximum la présente vidéo i d-xedmeɣ, ma yella teɛǧeb-awen ɛla kulli ḥal. J'espère bien yeɛni awalen-agi tfehmem-iten, u ma yella ur tfehmem ara, xedmit des commentaires, ad rnuɣ yeɛni ad d-sfehmeɣ akteṛ, u ma llan yeɛni kra n wawalen ur tfehmem ara, ncallah yeɛni ad n-beddleɣ, ad d-hedreɣ s wawalen ara tfehmem, ncallah. U deg acehṛ n lkutub n Jean-Jacques Rousseau daɣen d acu i d-yekteb, yellan d lfaylasuf yeɛni, yenna-yas: ترتكب النساء خطأ حين تشتكي من عدم المساواة في القوانين التي هي من وضع الرجال. Cuf kan. Yenna-yas: ترتكب النساء خطأ. Cuf belli wayi mačči d awal n Ṛebbi. Wayi, en vérité, d cciṭan i s-d-ittweḥḥin. Iwacu ay aytma? Ihedder s isem n lxaṭi'a. ترتكب الخطأ، الخطايا، الخطيئة، lmeɛna-ines seyyi'a. Amek ara thedreḍ s seyyi'at, zeɛma ur d-ili atan isṭerṭeb-ak-d lmalikat ar tewwurt-ik, icawer-ik? Amek isem-is i lmalikat-ayi i k-icawren? Amek tebɣiḍ ad thedreḍ s isem n lmalaykat, thedreḍ s isem n lxaṭaya, kečč thedreḍ s isem n ṭṭabiɛa. Ṭṭabiɛa jamais tezmer ad texleq tameṭṭut, i d-ittexlaqen d Ṛebbi, dima d Ṛebbi i d lxaliq. Ṭṭabiɛa ur tezmir ad tettwaxleq, ṭṭabiɛa déjà yella min i tt-iseddawen. Impossible, ṭṭabiɛa scientifiquement parlant, lɛulama heddren-ak-d belli ṭṭabiɛa impossible ad tettwaxleq d akka-yi. Impossible, d Ṛebbi kan i izemren ad tt-id-ixelqen. D Ṛebbi kan i izemren, yeɛni, ad tt-iseddun. U taniyan, yenna-yak-d: حين يشتكين من عدم المساواة في القوانين التي هي من وضع الرجال. Mni d-nnan belli est-ce que ṭṭabiɛa-nni tura i tettamneḍ akkenni a Jean-Jacques Rousseau, tenna-yak-d obligé d argaz ad ixedmen lqawanin. القوانين التي هي من وضع الرجال. Dayen ad tɛelmem belli heddren ayen i bɣan ad d-hedren. Lmeɛna-ines ttweḥḥi-yasen-d Iblis u ccayaṭin i sen-d-ittweḥḥin. Lmeɛna-ines يتبعون خطوات الشيطان، الوسواس الخناس. D ayen i hen-iǧǧan ddan, yeɛni, في ضلالة العمى. Lɛibad-ayi, tɛemtu vérité d iderɣalen s zdaxel, tanefsit-nsen tedderɣel. Iwacu? Teččur d ttebrek. Ulac tafat, ur ttḥibbin ara tafat. Iwacu mačči d tameṭṭut ad ixedmen lqawanin? Mačči d tameṭṭut ad ixedmen lqawanin, mačči d argaz ad ixedmen lqawanin. Lqawanin ixdem-iten d Ṛebbi sebḥanu. Argaz amezwar i d-iwṭren deg ddunit, tameṭṭut i d-iwṭren deg ddunit, wa ur icerṭ f wayeḍnin, Ṛebbi i sen-d-ifkan lqawanin. Akken ttwaḥerfen lqawanin, yessaṭer-d Ṛebbi lanbiya u ṛṛusul. خاتم الأنبياء والرسل، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Lqawanin n ddin n Lislam ad ttwaḥefḍen إلى يوم يبعثون. Lmeɛna-ines, impossible yiwen yezmer ad iḥerref ddin n Lislam lḥanif. Dayen ad tɛelmem belli ayen i heddren, yeɛni, ikafriwen d lxurṭi. C'est pour ça ttḥadarem, nniɣ-awen-d yiwen itabeɛ عالم الفتن يفتن. Ttḥadarem ay aytma ad tetbeɛem, yeɛni, ikafriwen, ad tettferriǧem les films-nsen, ad tettferriǧem les comiques-nsen, ad tettwaftnem, tikli lafkar-nsen. هي أفكار فتانة، هي أفكار هدامة. Mačči أفكار بناءة, sɛan أفكار بناءة. Wa yetthedder-d nekki ɛilmani, ttḥibbiɣ la laïcité, niɣ il faut فصل الدين عن الدولة الجزائرية. Ddin, ddin, kullec atan din, ɣir lejdud-nneɣ kan, balak ad tenṭeqt yid-sen. Tamurt-ayi d tamurt tineslemt. Ddan fell-as inselmen, jehden fell-as inselmen, wa teqqim d tineslemt, u kečči ad tɣelqeḍ aqemmuc-ik a laïc, t'as pas le droit de s'exprimer, t'as pas le droit ad avancer les blabla. Mačči qeṭɛeɣ-ak, yeɛni, حرية التعبير. Mačči d tin isem-is حرية التعبير, tinna isem-is tebrek wulawen, tebrek wallaɣ, tberken tektiwin i d-itteffɣen seg yiles-ik. Kečči tekkat ad tpusit lɛibad ar lfitna, والفتنة أشد من القتل، عياذا بالله. Tewwit lɛibad ar الشذوذ الجنسي, الإدمان المخدرات، إدمان الكحول، إدمان، إدمان وإدمان، عياذا بالله. Lɛibad qqlen ur ɣɣaren ara, anta tiqcicin kan deg la connexion almi d 1, ssaɛtin, عياذا بالله. Ǧǧem lɛibad ad ddun deg ubrid n tafat n Ṛebbi lɛalamin. Ayen i thedder tikkelt s isem العلمانية خطر هدام، هدام للفكر البناء. Lfaylasuf-agi Jean-Jacques Rousseau, yellan la Suisse, yeɛni netta zzman-ines, d zzman atay kan, iqdimen cwiya kan hakan akkayi, donc ad iniɣ balak 1800, والله أعلم، والله ma cfiɣ. Ihder-d yiwet n lhedra, lfaylasuf nniḍen, isem-is Aristo, yellan d ayunani, d lfaylasuf lyunani Aristo, iɛac deg yiwen lqern d aqdim s waṭas, bac ad tɛelmem belli lfalsafa tettawi ar tayeḍ. Yeɛni vraiment lfikr-nsen yelḥa di zzman. Xaẓer d acu i d-yenna Aristo: إن الطبيعة لم تزود المرأة بأي استعداد عقلي يعتمد عليه. Wa ihedder daɣen s isem n ṭṭabiɛa belli ur s-tefka ara i tmeṭṭut allaɣ s wacu ara txemmem. A Aristo, lukan tjemɛeḍ yeɛni tiktiwin-ik i leɛmer-ik, iwacu kečči déjà tesɛiḍ tebrek wulawen, tebrek n wallaɣ, tebrek n lehdur, asma ad theddreḍ, d iwacu dayi d aberkan, ul-ik d aberkan, kullec d aberkan. Tettawiḍ-d ɣir lǧehl i lɛibad. Lfalsafa lyunaniya ẓrin d acu i thedder ay aytma, nnan-awen-d belli ablaṭ ur ittferfir ara, ɛla xaṭer ittagad lfaḍa, balak ad iqqim ad ittferfir deg yisigna. Nnan-awen-d times, asma ad terɣ, ixi ttalin ccaḍaya-nni akka i d asawen. Nnan-awen-d ɛla xaṭer ur tettagad ara, ur ttagaden ara, amek isem-is, lfaraɣ, lmeɛna-ines lkusmus, l'espace, je veux dire, lfaḍa. Balak zeɛma ad iqqim ur tettagad ara, c'est pour ça tettali. Lǧehl, tin isem-is lǧadibiya. D lǧadibiya, llan lḥaǧa, leḥwayeǧ ttwaṭṭfent s lǧadibiya, llant kra xaṭi. Ih, ataya amek s'explique scientifiquement parlant. Icaṭ i theddrem a lfalsafa lyunaniya, ay ikafriwen, theddrem lxurṭi. Umɛad asmi d-ffɣen lɛibad kefren s ddyana lmasiḥiya, s ddyana lyahudiya, imir-nni i d-iffeɣ lɛilm. Mi inselmen, deg asmi ddan deg ddin n lislam i d-iffeɣ lɛilm, neǧḥen di lɛilm akteṛ. Ddin n lislam لا يناقض العقل. Par contre, ikafriwen, yeɛni lɣaba. Marie Curie tessufeɣ-d acḥal les inventions, lḥemdulillah, tbeyyen-d belli d tameṭṭut tesɛa lɛaqel, tbeyyen-d leḥwayeǧ, texdem les inventions, ur ten-xdimen ara irgazen. Llan irgazen, ɛla kulli ḥal, ce sont des chercheurs scientifiques. Mais bac ad tɛelmem belli kecmen deg leɣlaṭat. U lfaylasuf Aristo, waḥi Jean-Jacques Rousseau, lfikr-nsen kif kif. Ṭabiɛa, ṭabiɛa, tameṭṭut, tameṭṭut, yeɛni vraiment heddren seg wallaɣ-nsen ayen ur illan ara. Yiwen ihedder belli lxaṭi'a, ṭabiɛa, wa, wa, wayeḍ-nni daɣen kif kif. Amek isem-is i lmalaykat ay ken-d-isṭaṭmen, ifka-wen-d lmeɛlumat-agi faux. Amek i texdem di Fransa, deg lɛehd-nni n ttawra lfiransiya i d-yellan deg lɛehd 17, 18 miladi, waḥi deg lɛehd n ttawra ṣṣinaɛiya, anda yeɛni tennerna ṣṣinaɛa, ddmen irgazen sleḥqen lxalat, lxalat-nsen, lxedma. D acu i sen-d-fkan ad xedmen? Nekni Aɛraben, waḥid Leqbayel, Imaziɣen s umata, ttqadaren tameṭṭut, ad s-fken lxedma, ccɣel, mačči d tinna ara tt-iɛettben s waṭas, lḥaǧa yettɛettiben d argaz ad tt-ixedmen. Nutni xaṭi, ur sɛan ara rreǧla, ur sɛan ara tirugza, ur sɛan ara tanaṣlit. Wellah ar t-tafem akka deg les ouvrages. Ṭeggiren lxalat-nsen, ẓrim lmanaǧim, les mines, deg acu i d-ttekksen nneḥḥas, aluminium, ddheb, akkit. Ṭeggiren-itent les mines iweɛren, yeɛni à risque de mort. D tiyakken i s-ttafken i lxedma, bɣan ad mmten irgazen-nni, ad ṭeggren tameṭṭut-nsen belli ma temmut temmut, ma tekkes-asen ddheb, atan nuni ad t-irebḥen. D nuni ad irebḥen ddheb-nni ara tekkes-d, wala ayen ara tekkes-d deg ssinna, u plus daɣen, elle n'est pas rémunérée, ur tettwaxelleṣ ara. Ḍulm, غياب عدل, c'est l'injustice totale. Wa kun-d-heddren تحرير المرأة في الدولة الإسلامية. Ya weddi, ruḥ tbiɛ lleft ɛla ruḥek. D kunwi ur yesɛan ara lɛadl deg tmurt-nwen. D kunwi i yettweswis cciṭan lxannas deg wallaɣ-nwen. D kunwi ar ass-a sabab ḍeɛf ddwal lislamiyya. Aql-ikum toujours deg tmura n yinselmen, txeddmem ddasais, siyasat. À chaque fois txeddmem-aɣ dayi ipakiyen n les drogues, à chaque fois tettreyyaɛem les jeunes, tessufɣem-iten ar yir iberdan, tessufɣem-aɣ yeɛni lwacul-nneɣ deg uɣerbaz, ur ɣɣaren ara, ur ttkunsunṭrin ara deg la classe. Tessufɣem-d lbalu, teqqel-d lfetna, tettemɛamalem waḥid ccayaṭin, waḥid lǧin. Déjà lmasuniya, llant acḥal lmadahib, yeɛni ttemɛamalem waḥid lǧin sans pitié. Hayu tura, ad beɛdeɣ cwiya f lmasiḥiya, ad d-qqleɣ tura lyahudiya. Tɛelmem belli lyahudiya, lyahud, irgazen asma ttẓallan, xeddmen ccal. Ccal, meɛna-s ṭayalis, isem-is daɣen, asma ruḥen ad ẓallen. Nnan-awen, deg ddiyana-nsen, lukan ad t-tmas tmeṭṭut, wellah lukan ad t-tmas akka kan s uṭaḍ-is ula s iccer-is, ur iǧuz ara ad iẓall s-yes. Ur tǧuz ara tẓallit-nni lukan ad iẓall s ṭayalis-nni, wala s ccal-nni tura isem-is daɣen akkenni. Taẓallit-nni ur tǧuz ara. Même lukan ticlal daɣen ur iǧuz ara, il faut ad t-iṭegger, il faut ad iɛawed wayeḍ-nni. Yeɛni ẓẓaren tameṭṭut d lfayḥa, d lfayḥa, d lfayḥa, teɛfen, d nnajasa. Akka ara t-id-teɣrem di tektabin-nsen, tiktabin n ddin, n ɣur-nsen, surtout Yahudu Asbahan, wa Yahudu Amrika, akit, deg Tilmud, taktabt-nni, Safar Ttatniya, Safar Lǧamiɛa. Wiki kla tafem, yeɛni, leḥwayeǧ i kun-d-hedreɣ. Tɛelmem belli Lyahud daɣen ttceyyiɛen lxalat-nsen. Lukan, par exemple, ad tili lḥerb, Lyahud i ttkumunsin toujours lḥerb. Nuni déjà i tsebba n lḥerb lɛalamiya lula, lḥerb lɛalamiya ttaniya, umbeɛd nuni gar rebḥen, ad ttfinansin lmeɛlumat s les journaux, ttmwin lamwal, mbeɛd menni rebḥen deg les guerres. Rebḥen, yeɛni, idrimen, surtout la famille Rothschild. Ad teẓrem acḥal terbeḥ, ad txelɛem ay aytma. Trebḥen deg lgirrat. يمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين والفتنة أشد من القتل. Uɛren lɛibad am wigi xebten. Mačči zeɛma uɛren. Ccɣel di yeqṣad ɣer-wen-d ḥutala, xebten. Ttḥadar ma tkecmem deg lmeɛmɛa n Lyahud u Nnaṣara. Iṣdeq Ṛebbi di wawal-ines: ولن ترضى عنك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم. Bɣan ad tetbeɛeḍ iberdan n cceṛ, iberdan n Iblis. عياذا بالله. Ad ister Ṛebbi akkit lmumnin ma llan, u ad yehdu Ṛebbi, yeɛni, wid, yeɛni, iɣeflen, ad uɣalen, ncallah, ɣer ubrid n lɛali. Sexdamen timeṭṭutin di lmalahi, tḥib, daɣen, les actrices-ayi xeddmen-asent n'importe quoi, xeddment kan lfilm n leḥram, ik les films, même si les films-nni ttferrijen akka Izzayriyen daɣen, yeččur d leḥram, wigi Lmeksik, wigi Lhend, wigi tellement ttbumbardint lǧism-nsen tikkelt s lmakyaj, ittlal deg lǧism-nsen les cancers. Mbeɛd, tellement daɣen elles vieillissent bezzaf n lmakyaj, la peau-nsen teqlucel, terka ikel, terka. Je le dis akka directement. Amek i xeddmen tura ay aytma? Ad ttakren les bébés, u ad ttakren lwacul, ttekksen-asen leɛḍa-nsen, ttremplasin-iten i les acteurs, i les actrices, ttakren lɛibad, u asen-akren, par exemple, lmuhim, ttɛawaden-asen mɛa la peau-nsen, ikel. Tɛelmemt belli xeddmen beyɛ leɛḍa, bezzaf leḥwayeǧ snuzayen-itent asmi ara ttakren. Acti ikkel lɛalem, yeɛni, xaṭir ǧiddan, ikafriwen. Asmi ara ken-d-iniɣ Ṛebbi ixleq-d lǧahennama, mačči ɛla xaṭer Ṛebbi yebɣa ad iɛeddeb lɛibad. Ṛebbi ɛla xaṭer lɛibad-ayi ur bɣan ara. Ṛebbi dima ittceyyiɛ-asen-d lmalikat, ttweḥḥin-asen-d, heddren-asen-d: qeɛdet iman-nwen, ikel heddren ala, bɣan ṭṭlam, ɛecqen ṭṭlam. C'est pour ça ad kecmen ar lǧahennama. وما الله بظلام للعبيد, i d-ihedder Ṛebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim, u nekki ttamneɣ s Ṛebbi lɛalamin, i k-ttamnen inselmen iḥeqqaniyen. Ad namen s Ṛebbi lɛalamin. Ṛebbi iɛlem ayen yellan di wulawen. Ṛebbi iɛlem d acu izedɣen di wulawen. Ma tezdeɣ tafat di wul-ik, aql-ik deg ubrid n lǧennet. Ma tezdeɣ ṭṭlam, d lkeṛh, d leḥsed, waḥid lɛecq n ddunit, ad k-tawi lhawa, lhawa-nni naḥwa ǧahennam, ɛiyadan billah. Ssexdamen timeṭṭutin deg lmalahi, ttpusin lɛibad ar ccudud lǧinsi, zzina, ḥacakum, ḥaca qderkum. Almi din uɣalen irgazen ttmijwajen gar-asen, lxalat ttmijwajen gar-asen, yeɛni sruḥen lqiyam u lfaḍail. Wellah, nettneḥcam ad nehder akka imi Allah ɣaleb. Tellement lmewḍuɛ-a, yeɛni, xaṭir ǧiddan, ilaq nekki daɣen, yeɛni, zreɛ yenbet, il faut ad hedreɣ. اللي في قلبي على لساني, yeɛni, je dois m'exprimer, yeɛni, directement. Je le dis haut et fort, ad t-id-hedreɣ ilaq, yeɛni, surtout que, yeɛni, tellement aql-i xeddmeɣ, yeɛni, deg YouTube, yeɛni, il y aura pas une présence, yeɛni, wellah, c'est un appel directement bac ad hedreɣ, yeɛni, kif cu, yeɛni, ulac la présence akka lɛibad. Ssexdamen daɣen tameṭṭut i wakken ad tkelleḥ les jeunes, ad d-ttawin lmeɛlumat, ad tudi s ccrab, akkit ccrab-nni yeɛni yellan xaṭir li ṣiḥḥat l-insan. C'est pour ça nuni tura encouragin ccrab. Ṛebbi yenna-yak ccrab ḥram, iwacu muḍir li winna, ومضاره أكثر من منافعه. Yeɛni lmaḍerra-nni i kun-d-ittawi balak 80% akteṛ n lmanfaɛa-nni ara kun-d-yawi balak 90%, balak 99% lmanfaɛa-ines 1%. Nuni ttkunsentrin ɣir f 1%, xaṭi, niɣ yesɛa lfayda. Yesɛa lfayda d tiẓurin. Ečč tiẓurin, wayen i k-d-Ṛebbi leɛneb ḥram, tiẓurin. Ečč tiẓurin normal, les raisins. Donc voilà, autant manger une grande quantité, il y aura aucun problème. Ečč lfawakih, mais lxemr xaṭi, ala. Tesɛiḍ les jus, tesɛiḍ les autres boissons, sew lbira kan, ccrab ala, ala. Diri-ten, c'est nocif, xedmen la cirrhose, l'hépatite virale chronique, xedmen le cancer, xedmen bzaf leḥwayeǧ, la destruction des neurones, ttaɣen lxalaya di lmex, xedmen lhayadan, xedmen des troubles psychologiques, xedmen des maladies mentales, et cetera. Donc voilà, autant s'éloigner, autant cesser de boire l'alcool. Voilà, en plus de l'idman, lɛibad din kan, din kan, din kan, u même si la moindre goutte, la kan tsuṭ lqeṭra tameẓyant, elle est nocive pour la santé, nek d Ṛebbi ḥram, ḥram. Ayen i d-yenna Ṛebbi kan aql-aɣ din. Sexdamen daɣen, ttzuzayen daɣen lqaṣirat, les minettes. Ad d-awin tiqcicin n 14 n sna, 13 n sna, xedmen-asent ttḥerriḍ. I wakken ad tessexdam deg les chansons, ad tessexdam akka, bac ad jebdent les jeunes, wici zeɛma sont jeunes, ad jebdent ccabab, lmuhim kan bac ad ffɣen مولعون بالشذوذ الجنسي. Lmuhim kan ad ɣaben, yeɛni, di tafat n Ṛebbi lɛalamin. Ttḥadaret ay aytma. Ttakren lxalat, snuzayen-itent. Ma ttakren lwacul, tɛelmem belli la majorité d acu i ttakren, llan wid ittakren beaucoup plus lwacul bac asma ad ssemɣaren, sexdamen-iten, ad ttaɣen s tḥerrasin, ad ttakren, ad xedmen deg lmanajim akka i kra idurar ur iɛlim zzi-sen. Vraiment, tiki les grandes mafias, les gangs. Llan daɣen wid ittakren en quantité tameqqrant lxalat. Ad ssexdamen, yeɛni, deg kra imukan yiwen ur isal zzi-sen. Zemren ad yili d axxam, c'est un appartement deg la ville, tiqcicin jamais ad ffɣent. Ad skecmen ar dinna lɛibad, ttxelliṣen, bab-is yettawi idrimen, tiqcicin msakit muḥerramat. Ad tent-id-awin deg Chili, deg l'Argentine, ad ṭṭrent ɛla kulli ḥal, kan ad teqqrem les journaux américains, ci découvrin, ad txelɛem. Ad ken-d-heddren l'islam, l'islam. Ya weddi, l'islam نور الهدى. بين، يعني، في منتهى، يعني، العقلانية والإنسانية والأخلاق والقيم والأصالة والفضائل. Ma yella d kunwi aql-ikum ɣir deg leḥram, leḥram fi leḥram. Lkanisa, safel, zeɛma zeɛma ttẓallan akkit, Ṛebbi-nsen ittwaɛelleq deg ublaḍ. Seddaw n lkanisa deg Ṣṣuṣun sɛan mrakiz ttaɛdib, ar ass-a mazal-itent. Ttimoignin, yeɛni les archéologues ufan mrakiz ttaɛdib, ad teẓreḍ amek ttɛediben, ad txelɛeḍ. Ttegzamen lɛibad en deux, beṭṭun-asen iles-nsen, ttɛediben-iten. Memnuɛ yiwen ad iffeɣ deg ddin n Lmasiḥ. Lukan ad afen yiwen d imeslem, mačči ad t-id-hdun s tinna n lɛali: وادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Mačči akka-yi. Nuni amek? D imselmen i tlata, ffeɣ deg ddin n Lmasiḥ, sub Ṛebbi-inek, ifu ur tettamneḍ ara s Lislam, imselmen diri-ten, ad ttgezzimen akka-yi, ad kefren almi d inɣan-iten akkit. Ad teẓreḍ d acu d ddin-ayi. D wa i d ddin n ṛṛeḥma, d wa i d ddin n linsaniya, هو دين شيطاني، دين تعذيب، دين قهر. Knin yawen-d Ṛebbi lɛalamin: لا إكراه في الدين، من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. D acu deg tmurt n yimselmen d ddin n Lislam ad iddun. U d tacerɛit n Ṛebbi ad iḥekmen. Ay aɛilmani, ma kan lha thedreḍ. Ad uɣaleɣ tura daɣen ar Lyahud, nɛawed Lyahud d lḥutala, deg ligar-nsen amek i xeddmen, ttceyyiɛen lxalat-nsen timezwura ad ḥarben zeɛma lǧuyuc. Ad qqiment ad ṭelqent akka i yiberdan bac lǧuyuc-nni ad sersen leslaḥ, ad ṭṭallen deg teqcicin-nni. Ḥacakum, ḥaca qderkum, donc voilà, zeɛma ad qqimen, yal yiwen ad yawi la tente-ines akkit. Ad rtekben lmuḥerramat. Iwacu? Nnan-awen-d, cuf kan allaɣ-nsen, tameṭṭut ẓẓaren-tt d leḥram, كائن شيطاني, d tayi d ssebba i bɣan zeɛma Ṛebbi ad iɛaqeb lɛibad-ayi, nuni ẓran ɛla, nuni daɣen wwin leḥram, lɛebd-nni ad ixdem leḥram, ad yawi leḥram, mi argaz-nni, lɛibad-nni daɣen i ǧǧan timeṭṭutin-nsen, tiqcicin-nsen, ad ruḥent ar dinna, sexdamen taqcict di leḥram, lɛadab-nsen muhin yawm lqiyama, bac ad teẓrem anda i tetteddu ddunit, ay aytma. Lɛibad-ayi anda i bɣan ad awin, yeɛni, linsaniya ass-ayi ay aytma, ttḥadaret iman-nwen. Allah yesterkum, yeɛni, meyyzet, yeɛni, deg awalen i ken-d-heddreɣ akka-yi, ttḥadaret iman-nwen ay aytma. Umbeɛd, ad s-tefkeḍ, par exemple, la drogue, ad s-tefkeḍ ccrab, zeɛma ad s-taker leslaḥ-ines, ad s-taker idrimen-ines, ad tawiḍ lmeɛlumat, akkit. Nefs cci teḍra deg ɛahd n lɣazawat n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ur yexdim ara lɣazawat. Ttwaḥeqren imselmen, ttwaten imselmen, ttwamezlen imselmen, inzel-d Rebbi laya, inna-yasen: tura ad d-fkeɣ tacerɛit, ay bqi yettwaḍur imeslem, tesɛim lḥeqq ad txedmem lɣazwa, jihadun fi sabilillah. Lmeɛna-is Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ur yexdim ara lɣazwa ɛla xaṭer ddin lislam iḥeqqer, ala, ddin lislam huwa dinu ḥeqq, difaɛ ɛan nnefs. Ixdem Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam lɣazawat. Mi hejmen Lyahud, ceyyɛen-asen-d lxalat-ines. D acu ixdem Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam? Telmu iṛebba inselmen f ddin, lfaḍail, yiwen ur ituci taqcict, yiwen ur ituci tameṭṭut, ur ttwatent, ur imares yiwen zi-sent leḥwayeǧ n diri. Ǧǧan-itent ččant swant, qqiment deg imukan lɛali, ruḥen juhden Lyahud n lḥutal, ljubana. Mi mmuten, llant kra lxalat nekrent irgazen-nsent, llan kra ttrunt zeɛma f irgazen-nsent. Amek i yexdem Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam bac ad tɛelmem belli ddin lislam huwa dinu insaniya, dinu ṛeḥma? Icerreɛ-d Ṛebbi dinna, yeɛni zzawaǧ lǧariya. Iwacu? Iẓra Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam belli lǧawari ḥeqren-itent quṭṭaɛ ṭṭuruq. Telmu mačči d tameṭṭut-is, quṭṭaɛ ṭṭuruq akka-yi, xeddmen zi-sent lmenker. Izmer ad tt-iwet, ad tt-iqreḍ, izmer, par exemple, ad itɛeddi fell-as ǧinsiyan, wala ad tt-ikkat, ad tt-iḥqer, ad tt-ixdem tabunict tikkal. Act-i diri-t, d acu i d-ixdem Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam? Allah ɣaleb, obligé ad yili lǧihad. Telmu lɛibad-agi d ikafriwen, ḍurren imselmen, nɣan imselmen, acḥal n lmutaḥaǧibat deg ɛahd Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam kksen-as lḥiǧab-ines, ma ẓran yiwen d imselmen ad t-wten, ad t-nɣen. Umbeɛd Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu, Ṛebbi yenna-yasen: jahden fi sabilillah. Yeɛni d nutni i d-ikumansin lhemm, c'est pour ça ččan, yeɛni, ddeqqa deg lǧihad fi sabilillah. Ihi ay aytma, imi Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iẓra lǧawari quṭṭaɛ ṭṭuruq xeddmen zi-sent lmenker, iṭleb i yimselmen, inna-yasen: rnu tameṭṭut, tameṭṭut, zewjem-itent zawaǧ islami, bilɛadli wa ḥusn lmuɛacara, s nnafaqa ikel. Tayi wa heddren lɛibad zawaǧ lǧariya. Mačči lmeɛna-is lǧariya, lmeɛna-is tabunict. Tabunict i tt-isɛan d Lyahud, i tt-isɛan d ikafriwen. Uma ddin lislam ihedder-ak-d Ṛebbi ḥusn lmuɛacara. Wellah ur tella lǧariya. Ur tella lǧariya. Même Sayyidina Yeɛqub ɛalayhi ssalam isɛa lǧariyat. Mi xẓer lǧariyat-ines ad s-iɛdel did-sent, wala ur iɛdil ara. Iɛdel. Iwacu? Ṛebbi ittweri-yasen d lɛibad, asma ẓran yiwet d lǧariya, ur tt-ttaǧǧan ara lanbiya u ṛṛusul ikla akka, jamais ad ǧǧen lǧariya ad tettwanṭegger, swa ad tt-ijweǧ netta, swa ad tt-ifk i yiwen akka d lɛebd, d imeslem, ad s-yini jweǧ-itt, d ineslem, par exemple, ɛad Sayyidina Ɛisa, wala Sayyidina Dawed, wala Sayyidina Yeɛqub, lmuhim, ad s-yini zweǧ-itt, xdem zi-s lɛadl. D wi zzawaǧ lǧariya, ittweri-yaɣ-t-id Ṛebbi ɛla mer, yeɛni, maraḥil, yeɛni, temhid li din lislam lḥanif mundu maǧi Sayyidina Adem ɛalayhi ssalam. Walḥemdulillah, d wi ddin lislam, kni ddin lislam ur nettaɣ ara lwacul, ur nettaɣ ara imɣaren, ur nettaɣ ara, nutni ṭeggren imɣaren-nsen. Zemren ad s-fken, jamais ad s-fken i umɣar ad yečč. Iwacu? Heddren-ak amɣar-agi ur yesɛi ara lfayda. Sauf imeqqranen-nni zeɛma i ttxeṭṭiṭen akka, zeɛma i lkefriyat, i kan wikni xaṭi ttetten did-sen leḥram. Donc, ad d-qqleɣ daɣen lḥayat lyahudiya. Argaz, lukan ad iẓer tameṭṭut-is tesɛa ddem lḥiḍ, par exemple, deg la période-nni, d acu ad s-ixdem? Ad ibeɛɛed fell-as, ad s-yini ad beɛdeɣ fell-am, balak i tettqerrbeḍ lleɛna-nni n Ṛebbi i kem-ilɛen, balak i tettqerrbeḍ tura ɣer ɣur-i. Ken yebɣa Ṛebbi ad k-ilɛen, ad k-ilɛen à tout moment. Nekki, zemreɣ kan mmuteɣ asmi d-luleɣ. Lfet kan Ṛebbi ikteb-iyi ad ɛiceɣ bla ma xedmeɣ les superstitions, ttaṭayyur. Ad s-yini wellah ar ma ẓriɣ lɛebd udem-is d aberkan, wala udem-is d amellal, wala allen-is d tizegzawin, wala allen-is d tiḥcicin, atan ad mmteɣ, wala ur sɛuɣ ara ẓẓher. Act-i ḥram, isem-is ttaṭayyur. Sɛan-t surtout qawm Sayyidina Nuḥ ɛalayhi ssalam. Ḥram ttaṭayyur, les superstitions, amcic aberkan akkit, ḥram-ik leḥwayeǧ-aya. Ad twekkel f Ṛebbi kan u ḥusn ḍḍan billah. Tameṭṭut, yeɛni, vraiment ẓẓarent d lɛen Ṛebbi subḥanu, ur ilɛin Ṛebbi tameṭṭut, ilɛen Ṛebbi Iblis, isem-is Iblis rrajim, ublisa ṭurida, Iblis meṭrud, cayṭanun rajim, melɛun, ila yawmi yubɛathun. مصيره جهنم خالدين فيها. Ẓrant belli tettawi-d سوء الحظ، لعنة الإله كل. Tesɛa le droit ad teṭleb lmirat-ines. Argaz-is yettayal zi-s, yezmer ad tt-yessenz à tout moment. Annect-a yeɛni deg ddiyana lyahudiya, deg lḥayat lyahudiya, deg ttaqafa lyahudiya. Argaz yezmer ad yessenz yelli-s bac kan ad d-yawi cwiya uṣurdi. Par exemple, yeḥwaǧ aṣurdi. Par exemple, yebɣa ad ivoyaji, ad iẓer, par exemple, un lac, lbuḥayra, wala yebɣa ad ixdem, ad iseɣ aserdun d zzyada, wala, par exemple, yebɣa ad yesɛu axxam wis deuxième, wala yebɣa ad yesɛu une troisième table deg uxxam. Ih, ad yessenz yelli-s, ad tḥadi idrimen, lmuhim akka normal. Tefka-yasen deg ddiyana-nsen yettwaḥerfen, ur teqqim-d ara ddiyana n Tawrat, yeɛni iṣeḥḥan, kulci iṣeḥḥan d ddin n Lislam. Zemren ad senzen taqcict-nsen ɛla ǧal ad d-awin cwiṭ idrimen. Wayi d lḥeqq, yeɛni yefka-yasen ddin-nsen. Tura ad ken-d-ddmeɣ deg Tawrat kra n layat, ad ken-id-qqreɣ. حفن في سفر الجامعة، الإصحاح 7، الفقرة 25، 62. Yettwakteb-d akka-yi s taɛrabt, ad ken-d-xedmeɣ tarǧama. درت أنا وقلبي لأعلم ولأبحث ولأطلب حكمة وعقلا ولأعرف الشر أنه جهالة والحماقة أنها جنون. فوجدت أمر من الموت المرأة، lmut d lleɛna n lmut, yeɛni tettawi-h lmut, tameṭṭut tettawi-h lmut, التي هي شباك، am lḥut asmi ad yetteddu ad yettwaṭṭef deg ccbak, yeɛni tameṭṭut ma teṭṭef-ik, teqqen-ik, teqqen-ik. C'est pour ça sexdamen tameṭṭut ass-ayi d ssilaḥ تحرير المرأة، بروتوكولات بني صهيون، بروتوكولات شيطانية، d tilmuda-yi tɛelmet undir n Iblis en personne i t-iketben. قلبها أشراك، lmeɛna-is ul-is yeččur d ccerkiyat, ويداها قيود، ifassen-is ɣir ṭṭef-itt kan, sinon d nettat ara k-iqqnen. Ata acu bɣan ad sxedmen tameṭṭut, bɣan ad sxedmen tameṭṭut d ssilaḥ ad nɣen الأمة الإسلامية. Umbeɛd amek i xedmen tura, ssufɣen lɛibad akka di ddunit ar lkefriyat, tura ḥaṣren akk الدول الإسلامية, teqqim-d lfaḍayel kan ɣir deg ddin n Lislam. Même deg tmura n yimselmen kecment-d, yeɛni lkefriyat, الزنا والعرى والمنكرات. Qqimen-aɣ-d akka lɛibad akka lɛali, mazal-aɣ ncallah ad npusi, yeɛni tafat n Rebbi lɛalamin ad ternu ad twesseɛ akteṛ. Ur ilaq ara nekni ad nwessex nekni inselmen, ilaq ad neṭṭef deg ubrid n tafat n Rebbi lɛalamin. والحمد لله رب العالمين على نعمة الإسلام ونعمة الهداية، واللهم ثبتنا أجمعين يا رب العالمين. Rnum daɣen ɣer waya ay aytma, Lyahud sɛan yiwen dduɛa mechurit, akken ad d-icreq ṣṣbeḥ, yal ṣṣbeḥ ad d-icreq iṭij, sɛan yiwen dduɛa, deɛɛun. Ataya: مبارك أنت يا رب، لأنك لم تخلقني وثنا، lmeɛna d ṣṣanam, yettxelliq d aḍablaṭ, ولا امرأة ولا جاهلا. Yeɛni xẓer kan, ttkumparin tameṭṭut ar lwatan, ṣṣanam, waḥid lǧahel. Ya sebḥan Allah, ya sebḥan Allah, xẓer kan di tpusin tameṭṭut. Llan même kra, tura kuni d-qqareɣ, ttkumparin tameṭṭut ar uqjun ḥacakum, waḥid lxinzir ḥacakum. C'est pour ça nniɣ-awen-d lhadaf-nsen, yeɛni تخريب العالم الإسلامي والقيم و la morale, les valeurs, les principes. D wayi d lhadaf cciṭan u hadaf lkuffar في تحرير المرأة. من تعاليم اليهود ودينهم المرأة ẓẓaren-tt كائن شيطاني وأدنى من الرجل، meɛna-s niveau-ines ddaw n urgaz. Nnan-awen témoignage wala ccahada n tmeṭṭut, n 100 n tmeṭṭut, n 100 n lxalat n tlawin, ttɛadalent ccahada, le témoignage n yiwen urgaz, sauf kan, yeɛni vraiment c'est l'injustice totale. Ukan d-hedren ddin n Lislam wa din ttɛaṣṣub. Ya sebḥan Allah. D ṣṣeḥ deg ddin n Lislam, snat n tmeṭṭutin ttɛadalent d yiwen urgaz deg ccahada. Iwacu? Tameṭṭut yenna-yak-d Rebbi tettmil bezzaf s lḥenna-ines, Rebbi yessefhem-d iwacu, Ṛṛasul ɛalayhi sslam yessefhem-d davantage, tettmil s lḥenna bezzaf, elle est subjective, tellement bac ad s-tefk-d lḥenna i dderya-s akteṛ, u argaz ad d-ifk tirugza, ccɣel toujours objectif, ccɣel yiwen yettpusi ar lɛaqel akteṛ, tayeḍ-nni tettpusi ar lḥenna akteṛ, d wayi d ttakamul. C'est pour ça Rebbi yenna-yak-d, yeɛni, wina, mais kenwi atan teɛmim takit, kenwi aql-ikum deg 100 n tlawin, ttɛadalent-d, yeɛni yiwen urgaz, yeɛni d ay vraiment, tayi c'est l'injustice, d wayi d ḍḍulm. Umneɣ ad tɛawdem ad thedrem f lislam, madam kunwi, yeɛni taktabt-nwen thedder-d, yeɛni akka-yi. Ur thedrem mi ɣelben-aɣ s la publicité. U nekkni ccɛeb-nneɣ dima ad d-iddem kan ayen i d-heddren kan ikafriwen, u ad bdun ad heddren f ddin lislam. D ṣṣeḥ ddin lislam, ddin lislam, iwa ddin lislam lɛali-t. Lmuckil atan deg ddin n Lmasiḥ, atan deg ddin n wayṭnin, atan deg ddin n Lyahud, atan deg ikafriwen. Ddin lislam ur yesɛi ara laxṭa. Ddin lislam d tafat. Ddin lislam yeḥwaǧ lɛibad ad ibedden ar ɣur-s, ad d-beynen lḥeqq. U daɣen, ur xeddmen les publications f ddin lislam, madam ur teqqram ara. Lɛibad yeqqran, lɛibad yesɛan di wallaɣ, di wulawen, sɛan tafat, d nutni ad d-imeslayen. Kunwi ur tesɛim ani tafat-nni di wallaɣ, u ad tebdum ad tettpartajim, voilà, ddin lislam, ddin lislam. Ur heddrem ɣef ddin lislam, ur ssalket ara ulawen n lɛibad. Wellah ar tejruḥem ulawen n lɛibad, wellah ar tesseḥzanem-aɣ asmi ara nẓer les publications-nni, s wacu yeɛni tettakim ddin lislam. Surtout asmi ara telḥeq-d, yeɛni seg abna ul ǧalda, yeɛni seg dderya n tmurt-nneɣ, surtout Leqbayel akka-yi, ṣḥabi le MAK, ken-d-ihdu Rebbi, ncallah. Asmi ara theddrem f ddin lislam, ddin lislam, la laïcité memnuɛ di tmurt n Lezzayer. Je le dis haut et fort, la laïcité n'a pas de place en Algérie. D tamurt n yinselmen, lejdud-nneɣ ǧǧan-d awal. Ddin, ddin, kullec atan din. Lyahud daɣen d acu i d-heddren? Tameṭṭut ur ilaq ara ad teqra Tawrat, am nekkni tura, par exemple, asmi ad nini Lqur'an, nuni d Tawrat i qqran. Ad teqra Tawrat zdat n ḥa'iṭ lmabka. Sɛan yiwen n lḥiṭ, kkaten aqerruy-nsen akka-yi ɣer lḥa'iṭ-nni, u ad ttrun, ḥa'iṭ lmabka, lbuka. Donc ttrun ɣer lḥiṭ-nni, zeɛma ɛla ǧal n Sayidna Suleyman. Uni kefren s-yes, ttahmen s ssiḥr, ttahmen s bezzaf leḥwayeǧ n diri, u ad rnun zeɛma ttrun fell-as. Yeɛni ɣaba muṭlaq. Ih, iwacu ḥeqren tameṭṭut? Tameṭṭut ur tesɛi ara dderwa ad teqra Tawrat dinna. U d acu daɣen i heddren? Memnuɛ argaz, rrajul izewjen, ad iseḥfeḍ i teqcict-ines Tawrat. Ad iseḥfeḍ i uqcic, mi taqcict memnuɛ ad iseḥfeḍ Tawrat. Iwacu? Tameṭṭut, ini-ak-d cciṭan, tezmer ad terr Tawrat d lhura. Yeɛni d lebsala, d tiɛuggent. Yeɛni ad tḥerref zeɛma kullec dinna. Ya weddi, kunwi yakan tettḥerrifem, tɛelmem belli tettḥerrifem. Axṭa ɛilmiya, axṭa ɛaqliya, axṭa n kullec. Tameṭṭut déjà aql-ikum, nutni tɛemt Lyahud belli ẓran nekkni dderya, deg tektabt-nsen, ṣafar 2 yettwakteb akka-ya, belli lɛibad n ddunit-agi d dderya n lḥayawanat. Xdem zzi-sen ayen tebɣiḍ, iǧuz. Lmeɛna yezmer ad sxedmen tameṭṭut contre dderya n lḥayawanat, astaɣfirullah ya Rebbi, zeɛma nekkni, nutni ẓran iman-nsen d dderya n Rebbi, zeɛma sɛan l'autorisation ad xedmen ayen bɣan, donc ad ssufɣen s tous les moyens. Lɣayatu tubarrir lwasila. Ya weddi, kulluna min Adam, wa Adam min turab. Wellah ara yetma ara yettɣiḍ lḥal asma nẓer akka, yeɛni lɛibad ttahmen lislam, yeɛni ur ssinen même pas ddyanat n ikafriwen. Mačči d les publicités-nsen ara tettabaɛeḍ, teqra ad teẓreḍ, slaɣ di nekkni, slaɣ di nekkni ad k-d-nesseqra, ad k-nessefhem. Tura ad ken-d-fkeɣ yiwet n tektabt daɣen n Lyahud daɣen n ddin-nsen, taktabt-ayi ur d-nniɣ d Iblis i tt-iketben, yeɛni taktabt tuɛer s waṭas, isem-is Tilmud. Yettwakteb akka-yi, tameṭṭut, on dirait d tabalizt, tabalizt, d lḥaqiba, la valise, teččur d lɣa'iṭ, ḥacakum, nnǧasa-nni ixeddem lɛebd di toilette, lmirḥaḍ. La yaǧibu ɛala rrajul, ur ilaq ara argaz, ata urgaz, ad iɛeddi gar snat lxalat, snat lxalat ad iɛeddi gar-asent, wala ad iɛeddi argaz gar sin yeqjan, neɣ gar sin les cochons, lxanazir, les porcs, iḥlufen. D lɛib, tettkumpariḍ yeɛni lxinzir d uqjun, ḥacakum, ar tmeṭṭut, yeɛni bac ad teẓrem belli tameṭṭut-ayi ssexdamen-tt yeɛni kasilaḥ li tehdim lɛaila. Ur bɣan ara ad tili lɛaila yeɛni akka, ssexdamen yeɛni teḥrir lmer'a i wakken ad teften ddunit, ad teffeɣ ccabab yeɛni deg lqiyam u laṣala. Ttḥadaret iman-nwen ay aytma. U daɣen nnan-d belli lukan ad ilin sin irgazen tteddun, ur ilaq ara ad ǧǧen tameṭṭut ad tɛeddi gar-asen. Ur ilaq ara ad ǧǧen aqjun ad iɛeddi gar-asen, ur ilaq ara ad ǧǧen aḥelluf ad iɛeddi gar-asen, lxinzir. D acu lmeɛna-ines? Qqlen almi d ayen daɣen, uɣalen almi d ayen, yeɛni d lxinzir, d aydi, aqjun, ttkumparin-t amnu ɣer tmeṭṭut. Ɛiyadan billah. Nekni nesɛa-tt daɣen tigi deg ddin n lislam i d-mmektaɣ, mais mačči akka ay aytma. Ini-k-d Ṛebbi, sin lɛibad d irgazen, wala snat n lxalat, wala argaz d tmeṭṭut, lmuhim, asmi ara d-ɛeddin akkayi, d apuṭu, d lɛebd, d tameṭṭut, d argaz, ur ila, ma yella ccɣel issipari-ten akkayi, issipari-ten, qqen uɣalen-d ar din, lɛali ad ɛawden ttaṣafuḥ. السلام عليكم ورحمة الله, ula listiɛada, lmuhim, ti sunna mahjura. Iwacu? Ṛebbi xẓer d acu i d-ihedder, عدو مبين, d menhu, mačči d tameṭṭut, Ṛebbi yenna-k d Iblis. Iblis, abud asmi ad tilim tetteddum kif kif, illa luxuwa-nni, nnur-nni n lmalaykat i ken-ittɛawanen, yeɛni s fadl Allah ɛazza wa jall, ttɛawanen-ikum. Mais juste kan ad temfaraqem akka, yettkecam-d Iblis gar-awen. Mbeɛd ad ibdu ad yesseḥrac akka gar-awen, ad ibɣu yeɛni ad iften gar-awen, i wakken ad yessekcem lɛadawa. Mbeɛd, السلام عليكم, listiɛada-yi akken, d ayen ad isbeɛden Iblis rrajim. Mais Ṛebbi jamais yekkat deg tmeṭṭut. Ṛebbi jamais yekkat deg wis qqar akkenni. Deg lqima, deg wazal n tmeṭṭut. D ayen ad tɛelmem belli ddiyanat nniḍen ليست ديانات يعني قيمة، يعني تبنى في أسس العدل والمساواة. Par contre, ddin n lislam yebna f tḥeqqanit. D awal n Ṛebbi subḥanu. Wiyakin, lɛaqaid nniḍen muḥerrafa. والحمد لله على نعمة الإسلام. Heddren daɣen deg tektabt-ayi n Tilmud belli lukan yiwen d ayahudi ad itteddu deg ubrid, yeẓra taqcict mačči d tayahudit n Bani Isṛayil, yezmer ad ixdem did-s lḥaǧa n diri, lfaḥica, normal, u jamais ad s-tt-ikteb Ṛebbi-ines belli d lǧarima, wala d ssayi'a, wala d litm. Iǧuz, normal, ad ittɛeddi ɣef teqcicin n medden akkit normal, sauf tayahudit n Bani Isṛayil. Yeɛni tayahudit-nsen nuni xaṭi, memnuɛ ad tt-tucid. Par contre, tiqcicin n medden iḍen, normal, la ttɛeddi akken tebɣiḍ u mačči d lǧarima. Teẓrim ttfekkir, c'est pour ça tiqcicin-nneɣ bɣan ad tent-ssufɣen ar iberdan n diri. Ttḥadarem ay ayetma, ttḥadarem ay ayetma tiqcicin-nwen. Tiqcicin-nwen ṛebbim-itent, yeɛni deg ubrid n tafat, abrid n Ṛebb lɛalamin. Ṛebbim-itent fi laxlaq wa lfaḍila. Ṛebbim-itent fi ddin n lislam, fi ssutra, ad tester iman-is, ur tjebbed ara allen n les jeunes, ccabab, bac ur tteffɣen ara. Ṛebbim daɣen ccabab daɣen. Labudda cwiya akka, cwiya akka, cwiya d les jeunes ad ttwaṛebban, ḥusn ṣṣuḥba, akken akka imdukal lɛali akken. Donc, ṛebbim les jeunes, lwacul deg temẓi, ad tṛebbim deg temẓi, ṛebbim lwacul, tṛebbim tiqcicin. Akka kan ad tṛebbim almi d ayen mɣuren. Les deux. Il faut pas netbeɛ ttaqafa n yikafriwen, ttaqafa n tkuffar, ttaqafa n tfitan. Il faut pas nehder la mode, top moderne, ad nehder fitna, ad nehder kefriyat. Akka ilaq, yeɛni, ad nessexdam awalen i wakken ad nbeɛɛed, yeɛni, f leḥwayeǧ-ayna. Heddren daɣen tameṭṭut هي الأداة والوسيلة التي يستخدمها الإبليس لإيقاع البشر في الخطايا. Tameṭṭut, yeɛni, d lwasila i yessexdam Iblis, yeɛni, wakken ad isekcem lɛibad, yeɛni, ad isseɣleḍ. Ṛebbi yenna-d lḥaǧa, mais jamais yenna-ak-d belli d tameṭṭut i d lwasila n Iblis. Yenna-d Ṛebb lɛalamin, deg lḥadit n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابين. Akkit lɛibad ɣelṭen. Tameṭṭut tezmer ad teɣleḍ, argaz yezmer ad iɣleḍ. U Iblis, mi yezmer ad yessexdem d winna, s lwaswas-ines lxennas, yezmer ad yessexdem tameṭṭut ad teɣleḍ, d nettat ad iseḥḥren lɛibad, wala d nettat ad iskadben, wala ad taker, wala ad tneɣ. Yezmer daɣen ad iweswes i urgaz daɣen, ad iqqel ad ineɣ, wala ad iqqel ad ittaker, wala ad iqqel ad ittseḥḥir, ad iffeɣ d aderwic, wala ad iqqel ad ittbessil deg lqism, deg la classe, deg tneɣrit, ad iqeṭṭeɛ i warrac ad ɣren. D acu lmeɛna-is ay ayetma? Iḍer-d Ṛebbi, yiwen tɣab fell-as tafat, ijbed-it Iblis i wakken ad iqqel kan من شياطين الإنس. Lmeɛna-is ad t-issexdam Iblis deg ubrid n ḍḍalala, ad yili من جنود إبليس. Lmeɛna-is ini-awen-d Ṛebbi, mačči d nuni, nutni, donc ikafriwen n Lyahud, heddren belli d tameṭṭut i d lwasila n Iblis. Deg ddin n Lislam ur d-yenni ara Ṛebbi d tameṭṭut i d lwasila n Iblis. Yenna-ak-d yiwen d lɣafel, yiwen d lɣafel, yeɛni yeɛma-tt, yeɛma-tt, am nekkni tura asma nhedder belli nuni d ikafriwen. Yessexdam-iten Iblis am irgazen am lxalat-nsen. Yessexdam-iten Iblis i wakken ad fetnen lɛalam u tsiblin beaucoup plus lɛalam lislami. Beaucoup plus daɣen tsiblin aɛraben. Iwacu d winna, yeɛni, d le repère deg sin i d-iffeɣ ddin n Lislam lḥanif, donc kkaten, yeɛni, ad cewhen ikkel ṣṣuwar n ddin n Lislam lḥanif. Ttḥadaret ay ayetma. Ilaq ad neqqim d atmaten waḥid aɛraben inselmen, imaliziyen, donc inselmen n Marikan akk d imaytmaten, إنما المؤمنون إخوة. Ad neqqim d imaytmaten, lḥemdulillah. Taqafa n Lyahud, amek ttxemmimen deg taqafa n Lyahud? Argaz izmer ad iwet tameṭṭut-is kan ad tenṭeq. Yeɛni, ur yebɣi ara ad s-isel, izmer ad tt-iwet, ad tt-iwet, ad tt-iwet, almi din, yeɛni, izmer ad tenṭeq. Par contre, izmer ad iṣber i tyaziḍt ad tettqewqiw, ɛla ǧal n tmellalt-nni kan ara s-tt-fken. Trumarkim ay aytma lferq gar Aɛraben, وراء كل رجل عظيم امرأة, i d-heddren Aɛraben, xeẓren belli Lyahud taqafa-nsen. Tameṭṭut wet-itt ma yella tenṭeq-d. Tayaziḍt ṣber-as ma teqqim tettqewqiw-d, lmuhim ad k-tefk tamellalt ara teččeḍ. U tameṭṭut-nni jewjet di lferḥ, tinna ara k-d-ifk, tinna ara tjewjet, yeɛni bac kečči deg-s ad teǧǧem-d dderya, ad k-tṛebbi-d dderya-inek kečči, d ara tṛebbi-d ɛla kulli ḥal, ksin did-wen ad tṛebbi, d acu nettas, ččas ma tid deg lxedma, nettas, yeɛni ad iṭṭehlan deg dderya-k, nettas, ad sen-tsewwed, ad sen-tdewwec. Lmuhim, anect-agi teqqim texẓert ar tmellalt-nni n tyaziḍt, ad teččeḍ kan tamellalt, yaxi. Di ǧahennama tesɛiḍ d acu ara teččeḍ. Wellah ara yetma, lɛali ad nqeɛɛed iman-nneɣ, ad ndum deg ubrid n tafat n Ṛebbi lɛalamin. Lɛilmaniya, nniɣ-awen, c'est un grand danger i tmurt-nneɣ, d ssum, ttxerrib din lislam, almi d ayen teddemmer-it akkit, mi Ṛebbi lɛalamin dima ittneṣṣir awal-ines. Lɛilmaniyin, il faut pas nekcem, yeɛni, deg lmeɛmaɛa n ttfekkir n lɛilmaniyin, il faut faire attention. Ay aytma, uqbel ad tneccrem les publications deg Facebook, presque fukeɣ, dayen, je vais pas tarder. Donc, ay aytma, uqbel ad tneccrem lmencurat deg Facebook, uqbel ad tesɛum tamuɣli diri-tt, yeɛni, f l'a'imma, ɛelmen belli din lislam ur iɣliṭ ara, din lislam هو دين البينة، دين قيم. Ma kan leh, yeɛni, ad tmencrem leḥwayeǧ n diri f din lislam, ur ttamnet ara les publications yellan deg Facebook, deg les réseaux sociaux. Dima sɛum ḥusn ḍḍan billah ɛazza wa jal, qwim liman-nwen, qram Lqur'an, ur ttdummun, il faut pas ad tettdummunem deg iberdan, ur dima ara iṭanwen deg iberdan, ur ttkalim ara aṭanwen ṣuf n leṣwar, ɣret din lislam lḥanif, ddum deg ubrid n tafat n Ṛebbi lɛalamin. Ddu deg ubrid n tafat, qra ddin-inek, essen ddin-inek, qra tiktabin, ɣer tiktabin, tzemreḍ ad teqraḍ taɛrabt, ad tessneḍ lḥuruf, ɣer lḥuruf. Qra cwiya Lqur'an, cwiya d Lqur'an, cwiya xdem la télévision, sel i ṭṭbib d acu i d-ihedder, sel i lɛulama n yinselmen d acu i d-heddren, sel i lmacayix d l'a'imma n yinselmen d acu i d-heddren, tabeɛ ara benɛemmi laflam n yikafriwen, xṭuk, xṭukum cwiya, aql-ikum deg asma tekkrem deg berra tettdummunem, d ay yettbeyyin belli ccɛeb Lǧazair deg uqerruy-is lkarṭa, dduminu, leqmar, lanṣab u lazlam, dayen kan, akka kan. Akka kan, ma yefqeɛ cwiya, agar waḥid ddexxan, ccrab, la drogue, et cetera, ɛiyadan billah, ad ister Rebbi, ay aytma, pusit iman-nwen akka ɣer ubrid n tafat. Ɛelmet belli lɛalam lislami ass-ayi, deg lawan-ayi, yettɛic, yeɛni, yiwen n lxaṭer kabir jiddan. Lxaṭer, yeɛni, lafkar lhaddama. Llan kra n lɛibad ssufuɣen-d lafkar-nsen akka deg les publications deg Facebook wala deg YouTube, akka kan cceḥnat kan contre ddin lislam. Ya weddi, wacu ur tettqraḍ ara deg ddiyanat n Lyahud u ad teṭɛaneḍ deg lḥeqq-nsen? Wellah ar d afen la publication d lɛali-tt, jamais ad tt-partajin, ttḥibbin kan lafkar ssaliba. Kteb, xdem la publication deg Facebook, kteb akka qatala, ad tt-qran akk lɛibad. Tkemmusi kan s ssilb xaṭir jiddan, ɛaǧil, ad qran. Mi kan ad tketbet بسم الله الرحمن الرحيم, wala ad tkemmusit lḥaǧa tkemmusi s lijab, zeɛma lḥaǧa yessefraḥen, jamais ad tt-qran lɛibad. Lɛibad ttmilen ɣer ssalib. U anect-ayi d yiwet n nnaḍariya mechurit deg Marikan, tessexdam-itt ṣṣaḥafa, les journalistes ssexdamen-tt beaucoup plus, i wakken, yeɛni, akka, les journaux, طلقت امرأة، طلق رجل، رجل بكى لأن امرأته خانت. Atay d acu i d-wwin les journaux, cebbɛen-ikum lafkar ssaliba. Cciṭan d ayen ixeddem daɣen, lwaswas lxannas ssalib. Ittewwis-ik dima lǧehl. Qra tafat, qra lɛulum, qra. Llan lɛibad qqaren imelyan. Amelyun, sin imelyan n tektabin, rebɛa imelyan n tektabin. C'est possible ad teqreḍ tiktabin. Ur s-hedder ara lɛebd-in iqra. Nekki, j'ai pas calculé acḥal n livres i qraɣ, mais ad ken-d-garantiɣ belli plus de 2 millions n livres qraɣ-ten, qraɣ-ten. Yeɛni, walḥemdulillah, u mazal qerraɣ. Ta yeɛni 2 millions llan, llan, walḥemdulillah. Mi qerraɣ, chaque jour qerraɣ. Yeɛni, bac ad teqram belli les livres, ɛecqeɣ les livres, qerraɣ. Qerraɣ. Llan kra lɛibad kan ad nseqsi, par exemple, acḥal yezmer ad iqra lɛebd, ad k-d-iniɣ, awa, lɛebd yezmer ad iqra setta kan les livres. Setta les livres ad iqra lḥayat-is kan, setta les livres. Iqra-ten, tilmid n ssana ula, iqran setta les livres. Ssana ula iqra lɛebd setta les livres. Tura ma yella iqra lqiṣaṣ, akkit, alḥemdulillah. Nekk asmi lliɣ d ameẓyan, alḥemdulillah, ssaɣeɣ-d lqiṣaṣ d leɛǧeb. Llan lɛibad tabaɛen les flashs, nekk tabaɛeɣ lqiṣaṣ. Cfiɣ, une fois aql-aɣ-d akka deg lprimaire, umbeɛd yusa-d akka baba bac ad yi-récupérer deg lprimaire ar uxxam, umbeɛd tayular, icfa fell-as même netta daɣen, yenna-yi-d yak xelṣeɣ la pâtisserie comme toujours. Nniɣ-as xaṭi a baba, nniɣ-as wellah ar thedreɣ-d ass-ayi lustad deg lqism, yeɛni yiwet n lhedra n lɛali s waṭas. Nniɣ-as tenna-yi-d s lɛali ad neqra lqiṣaṣ. Nniɣ-as imala nruḥ ar lmaktaba, au lieu ad taɣeḍ la pâtisserie, nniɣ-as seɣ-iyi-d lqiṣa. D acu i d-yenna? Wallahi lɛali lɛaḍim akka. Yenna-yi-d iba, wallahi lɛali lɛaḍim, ad k-xellṣeɣ la pâtisserie u ad k-xellṣeɣ lqiṣa. Nniɣ-as imala a baba sɛiɣ yiwet n lfikra, xir n lfikra-nni tenniḍ-d kečči. Nniɣ-as, au lieu ad taɣeḍ la pâtisserie daɣen, nniɣ-as rnu-yi-d lqiṣa wis tnayen. Mbeɛd, d acu i d-yenna? Yenna-yi-d iba, wellah, ad k-d-sɣeɣ snat lqiṣaṣ, ad k-xellṣeɣ la pâtisserie. Taɛemt-ayi, wellah ar cfiɣ fell-as, tɛelmemt lɛali lɛebd ad yili mulaɛ, yeɛni bilqiṣaṣ walqira'a, ccɣel bibi akka ameẓyan akkaya, kemmusim-as s lqiṣaṣ, irumiyen, bac ffɣen-awen-d akka d iɛdawen ttheddimen zi-wen. Lbibi-nsen, asmi ara d ameẓyan, qqaren-as s lqiṣaṣ, les contes. Zdat n tsumta, a lwaldin, kenwi asmi ad tekkrem lbalu, FIFA, asmi ad tekkrem les films hindous, ddem lqiṣa teqqareḍ-as i mmi-k ar tsumta. Jmeɛ-d arraw-ik akka deg tsumta, tsumta qqim deg tlemmast, qqram-asen lqiṣa ad gnen akka i qqaren les Européens, ad qqren, ad gnen s lɛilm, dderya-nsen. Kenwi s wacu i gganen? Portable, la télévision, ula s ddebzat, ula ttnaɣ s tsumtiwin. Ya weddi ma tebɣiḍ ad tdéveloppi Lǧazayer, ula ad tɛic ḥayat ṭayyiba hani'a, wa zzwaǧ niṣf ddin, wa yectakcem deg niṣf ddin i yinselmen. Tebɛet abrid n tafat, ṣerrem dderya-nwen. Lḥemdulillah i lɛibad-nni yettḥibbin ad ɣren tiktabin. Walḥemdulillah. Huwa ɛilm. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أول آية نزلت على الرسول عليه الصلاة والسلام، يعني أول آية i d-inzel Rebbi deg Lqur'an Lkarim. والحمد لله رب العالمين. Llan kra daɣen lǧuhala, teffeɣ i lmewḍuɛ ay aytma, heddren ulac coronavirus. D acu-k? C'est un spécialiste immunologue, spécialiste en maladies infectieuses, الأمراض المعدية. Aql-ik yeɛni un biologiste, aql-ik laborantin, d acu-k? Ur teqqareḍ ara, ur teqqimeḍ ad thedreḍ ulac coronavirus, ulac, ulac. Tekkreḍ ad tpusiḍ lɛibad la contamination. Taɛemt ad k-iḥaseb Rebbi s laya-nni: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Tessalakt leɛmer-ik. وما أدراك, lukan ad teqqimeḍ ad thedreḍ deg Facebook ulac lcoronavirus. Lmeɛna-ines lɛibad ad qqlen ad ttemsalamen, ad ttnejmaɛen, wa ad ssalken iman-nsen, wa ad ilin d ssebba acḥal n lfamilyat i ihelken ɛla ǧal wawal-nni theddreḍ akken i kečči. Ur ttili ara immaɛa, la source n ccer, la source yeɛni n wawalen yeɛni yettawin lɛibad ar lehlak. ومن أحيا نفسا وكأنما أحيا الناس جميعا. Tanefsit ɛzizit, ma tenɣiḍ yiwet am akken tenɣiḍ lɛibad merra, ma teḥyiḍ-d yiwet am akken tenɣiḍ, ma tenɣiḍ yiwet am akken tenɣiḍ lɛibad bezzaf, ma teḥyiḍ-d yiwet am akken teḥyiḍ-d الناس جميعا. Acu i medkur deg Lqur'an? Ay aytma, tebɛed abrid n tafat, steɛṛfen deg Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam belli d netta i d-ihedṛen f lconfinement. دين الإسلام هو دين القيم، دين البينة، هدى ونور للعالمين، رحمة، إنسانية، قيم، فضائل. لقوم يعقلون، لقوم يتفكرون، فاعتبروا يا أولي الأبصار، فاعتبروا يا أولي الألباب. Rebbi yettpusi-k ad teqra, teqra, ɣer, issin, ɣer, ḥuf, nadi, tbeɛ les publications scientifiques, tbeɛ les vidéos scientifiques, lḥaǧa yeɛni allaɣ-inek ad iččar d tafat. U bac ad k-d-rnuɣ daɣen, le virus coronavirus, le Covid-19, il est associé au SARS, associé le VIH, lmeɛna-ines belli il est conçu dans un laboratoire. Rnan-d Rebbi ittḍellil lɛibad ilmend n wulawen, ttḥibbin ccer, iǧǧa-ten Rebbi ddan di ccer. Iwacu Rebbi yeẓra di wulawen-nsen ccer, yeǧǧa Rebbi ketben, xedmen ccer-nni, bac acta-yi ad sen-id-ifk d les preuves iwacu ad nsekcem deg lǧahennama. D acu yettɛawan-iten Ṛebbi lɛalamin, lmalaykat ttruḥunt ttweḥḥident, nuni ur bɣan ara. Lɛibada n lɛali, ittweffiq-iten Ṛebbi ar iberdan n lɛali, ilmend wayen yebɣa wul-nsen d tafat, yeɛni ad innernin di ddunit. Ay aytma, ddut deg ubrid n tafat, abrid n tmusni. Icaṭ i tettpartajim deg Facebook, les publications n lxurṭi, leblabla, tafenṭazit. Ɛiyadan billah. Donc, akken i ken-d-nniɣ ay aytma, ttḥadarem deg la laïcité. La laïcité d lɛilmaniya aya d lxaṭer d ameqqran. Atan fkiɣ-awen-d l'histoire seg umezruy. Deg l'histoire, yeɛni, le christianisme, waḥi, le judaïsme, lyahud, lyahudiya u lmasiḥiya, lɛalam الأوروبي, Marikan, ttarix-nsen amek ɛacen. Alammi d ayen tura ssufɣen-d, yeɛni, تحرير المرأة, waḥi daɣen فصل الدين عن الدولة, il faut pas zeɛma ddawla. Ama xir, lqararat n Ṛebbi wala lqararat n lɛebd? Ay aɛilmani, d ccariɛa n Ṛebbi, yeɛni tebɣiḍ ur tebɣiḍ ara, ddin, din, kullec atan din, yeɛni ad k-t-id-fruɣ deg tura. D acu kan, kečči tɣelṭeḍ, ur tettḥibbiḍ, yeɛni, ad neddu di leɣlaṭat, ur tebɣiḍ ara tafat n Ṛebbi lɛalamin ad teddu di ddunit. D ddin lislam ad iddun, تحرير المرأة, ddin lislam ifka-d lḥurriya i lmer'a, uzid bezyada, tanaṣlit tella, lḥerma tella, nnif yella, argaz mazal yesɛa tirugza ar imselmen, ar iɛraben, u mazal-itt ar imaziɣen. Am Leqbayel, am Icawiyen, am Imẓabiyen. Ad rekbeɣ deg lbus, d argaz ara d-yeǧǧen taplaṣt i tmeṭṭut, ad treyyeḥ. Aqcic yettaǧǧa-yas i la jeune fille ad treyyeḥ, mačči ad teqqim ad tt-id-ḥsen. Wellah, ar une fois lliɣ deg ssuq, akka sans faire attention, la ɣaleb, telḥeq-iyi-d lhedra, tetteddu thedder deg tilifun, ssalen-as-d lɛibad akkit, mačči nekki kan. Ar yiwet n tmeṭṭut tenna-yas akka i urgaz-is, tenna-yas dayen tekkreḍ-d, yenna-yas ih. Umbeɛd tenna-yas, ɛawed-iyi-d kan ḥeqqa acḥal la taille n survêt ara k-d-sɣeɣ. D tameṭṭut-ik ara k-d-isɣen survêt deg ssuq. الرجال قوامون على النساء, d argaz ad ixedmen ɣef tmeṭṭut, lḥaǧa ẓẓay d argaz ad tt-id-yabban. Anect-agi mačči من باب المساواة، من باب العدل. Ṛebbi yeẓra d acu yefka d ṣṣeḥḥa i urgaz. D argaz, yeɛni, ad iṭṭalay kra deg leḥwayeǧ, mačči d tameṭṭut. Par contre, akka, par exemple, deg usewwi, kra akka, d tameṭṭut, yeɛni, ad iṭhella deg nettoyage n wexxam. Sauf ma tehlek tmeṭṭut, d argaz ad ixedmen fell-as. Argaz dima ad iḥafeḍ ɣef ṣṣeḥḥa n tmeṭṭut-is. Iwacu tameṭṭut ma tɣab, axxam-nni ad irku, dderya-s, ulac ma asen-ifken lḥanan, ulac menhu ad iṭhellan zzi-sen. Dima Ṛebbi yefka azal i urgaz, yefka azal i tmeṭṭut. Tameṭṭut ur ilaq ara ad tekcem deg lmeɛnaɛa, ur ilaq ara ad tkecmem deg lɛilmaniya, ur ilaq ara ad tkecmem deg عيد المرأة وتحرير المرأة, deg lfalsafat ayen n yikafriwen. Ḥkiɣ-awen-d amezruy. Je pense deg snat n sswayeɛ-ina iɛeddan akka, ay aytma, tprofitim aṭas n yisallen, aṭas n lmeɛlumat. Lḥemdulillah, wellah ar xedmeɣ, yeɛni, i wudem n Ṛebbi sebḥanu, nexdem i lǧennet, nexdem i leṣlaḥ n ddunit, i leṣlaḥ, yeɛni, n yinselmen, u ncallah ad tennerni, yeɛni, tmetti-nneɣ. Argaz dima ad ittagad ɣef tmeṭṭut-is d cceraf-ines. Deg ssuq, d argaz ad iɣlin, maɛlic, ad t-id-abban irgazen. Mi mačči d tameṭṭut-ik ara d-iɣlin, ad k-tt-id-ttɛebbin irgazen akka-yi. Ɛbad Ṛebbi, fehmet cwiya. Dima argaz ad ittagad ɣef tmeṭṭut-is. Ad iddu did-s. Ad iddu did-s, ur yettneḥcam ara deg-s, ad iddu did-s zdat-s. D wigi d ddin n lislam. Balak ad ijuji yiwen la société musulmane actuelle. Jujim ddin n lislam. Iwacu lɛibad ur ṭebbqen ara ddin n lislam, surtout asmi tekcem-d Fransa, tessexreb bezzaf leḥwayeǧ. Ce qui veut dire, ay aytma, lɛali ad nernu ad nissinem ddin-nneɣ, u ad t-nṭebbqem akken iwata. Wa ken-d-iniɣ ay aytma, wallahi lɛali lɛaḍim, ttmennaɣ ad tecɛel tcemmaɛt n nnur n ddin n lislam di wulawen n Yizzayriyen akka i tma llan, di yimselmen akka i tma llan, d wid iɣeflen akka imsakit, yeɛni, ad d-kwan ncallah. Ma d wid ur ibɣan ad iddun deg ubrid n tafat, ad isbeɛd Ṛebbi, u ad ifteḥ Ṛebbi بيننا وبين القوم الظالمين. هم في الخسران المبين. Ṛebbi ad isbeɛd Ṛebbi fell-aneɣ, u ad isbeɛd Ṛebbi lfitan-nsen, ما ظهر منها وما بطن, u ad ijbed Ṛebbi fell-aneɣ akka i tma llan, u ad inṣer Ṛebbi ما دمنا أحياء نحن والذرية والأجيال السابقة إن شاء الله. Ay aytma, wellah balak ṭewleɣ fell-awen, ad ken-d-iniɣ tanemmirt, wellah s lferḥ, yeɛni, ameqqran, yeɛni, d-ttmeslayeɣ akka yid-wen, isallen ussnanen, donc les informations scientifiques, avec un grand plaisir, wellah, je suis vraiment très content. Ad ken-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ma tesɛim des questions, voilà, il faut pas, yeɛni, hésiter, donc, à me poser des questions. Ad ken-ǧǧeɣ di leɛnaya n Ṛebbi subḥanu, ar timlilit, ar tufat. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.